Möchten Sie das Streaming starten? Ich bin mir nicht sicher. Das ist spontan. Ne? Habe d'Ehre. Habe d'Ehr. Habe d'Ehr. Ich bin mir nicht ganz sicher. Ich glaub, meine Kamera hängt schon wieder hinten an und kein Mensch weiß wieso. Machen wir so. Hallo? Speichern. Ja. Hallo. Gud Moin beinandt. Was ist da los? Ist am Montagnachmittag überhaupt jemand da? Wir wissen es nicht. Habe die Ehre miteinander. Herr Leit, oh, Kruzifix, Alter. Da sind mehr Leute da wie moin. Mal kurz was ausprobieren. So. So, irgendwie hängt meine Kamera hinten noch. Ich hoff, das passt, der Ton einigermaßen. Ich kenn mich nicht aus. Ich kenn mich nicht aus. Habe die Ehre miteinander, erst einmal. Anne Love, Martina, der Unfreak, d'Lisa, nur Frauen, Alice. Okay, oder Alice, gut, Alice aus dem Wunderland. Der Michel, der Hellfire, Marina und die Range, habe die Ehre, so viele Mädels. Haben d'Mädels am Montagnachmittag mehr Zeit wie d'Männer, oder wie schaut's jetzt da aus da? Herr Maxi Graf, Herr Los, Herr Quirin, Herr Knut, Herr Blub Blub. Herr Blub Blub. Einen wunderschönen guten Tag aus dem, was ist es? War da der Plötze grad? Schön, was? Plötze sitzt da hinten, ich weiß nicht, was er tut, wahrscheinlich kackt er mal auf den Feckelteppich. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich sag's euch ganz ehrlich, das war nicht geplant, dass wir heute streamen. Nö. Nope. Aber ich hab Bock auf Resident Evil. Und bevor ich wieder allein weiterspiele und dann viele von euch wieder berechtigterweise sagen, oh, hättest halt gewartet, ich mag zuschauen, bla, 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 hab ich mir gedacht, weißt du was, dann schalten wir den Stream ein, ist doch eh wurscht. Außerdem, so ehrlich muss ich sein, ich hab angefangen mit dem nächsten How-To zum Schreiben und so und komm nicht weiter. Und beziehungsweise ich komm wahrscheinlich schon weiter, aber ich mag jetzt einfach nimmer. Ja. Bobby Media, wir machen jetzt Deutschreferat übers Bier. Hast Tipps für mich und einen Bosco, das spricht mir Boccio. Boccio. Ich weiß nicht, wer der Boccio ist, aber wahrscheinlich der Compadre. Keine Ahnung, ich würd sagen, du bringst auf alle Fälle mal ganz viel Proben mit in die Schule, gibst die meisten davon am Lehrer und dann kriegst du auch gute Noten. Der Basti, hast doch auf mich gehört und streamst unter der Woche. Ja, aber wirklich auch bloß, weil mir echt langweilig ist. Ich sag's euch ganz ehrlich, deswegen hab ich ihn auch Spontan-Stream genannt. Was die, die machen gemeinsame Sache. Gibt er das? Menzi! Was machst du denn? Was der, der Plötze weiß genau, dass ich ihm zuschaue. Plötze! Menzi! Ich bin mir nicht sicher, ob ich. What the fuck? Was denn? Was soll das? Warte mal. Dun, dun, dun. Wie geht Musik von Mission Impossible gleich wieder? Den, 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 den. Den, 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 den. Plötze, dein unschuldiger Blick hilft da absolut gar nichts. So, jetzt muss man das irgendwie wieder. Plötze, du Affenarsch. Das ist ein Wahnsinn. Jetzt müssen wir Kamera da mal wieder gescheit hin. Nein, jetzt hört, nein! Wir haben doch nicht einmal minutenlang da! Dumm! Dumm! Habe die Ehre, glei moi Bookfotzen verteilen XD. Was gibt's Bessers ois an Stream im Urlaub? Ausgschissen hob i scho, da konn nix in de Hosen geh. Haust da ein a, griaß. Erst einmal habe die Ehre miteinander. Merci, Dom, gut, dass du Urlaub hast, das ist natürlich schön für dich. Ich hab keinen, ich war halt schon in der Arbeit, war ein Braver, war ein Braver. So, ich hab das dumme Vieh, die Katze hat sich da hinten eingesperrt. Ah, sie kimmt widder, sie kimmt widder. Da, schau, da, da. Ich weiß nicht, was ich. Das tut mir jetzt natürlich leid, unvorbereiteterweise, wie ich halt jedes Mal bin, unvorbereitet wie Sau. Der Birger is asynchron, hammer jetzt schon widder so weit. Kruzifix, weil die Kamera schon widder umeinander spackt. Jetzt pass auf, die dun mer jetzt mal zurücksetzen. Ich hoff, dass dann geht. Ja, speichern. Jetzt geht's besser. Na, geht's net. Warum net? Tja, dann gehn mer her, löscht mer die Kamera. Tja, jetzt seht's mich ja nimmer, aber ich seh eich. Hast en Trick? Hast en Trick? Mann, wieso is denn das asynchron? Das is voll dumm. Das is voll dumm. Gfallt mir net. Und ich weiß net warum. Video konfigurieren heißt's da. Ja, wie wär's, wenn du das einmal konfigurierst? Franziska! Warum ist die Kamera asynchron? Kannst du mal machen jetzt? Test. Jetzt, glaub ich, geht's. Bin mir net sicher. Machen wir den Autofokus einfach wieder aus. Ja. Herr Brehm! Ich muss am Bockfotzen Apache vorbeischauen. Da kann man da vorbeischauen und da vorbeischauen. Dere Birger. Dere Herr Brehm. Merci. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, wie schaut's aus? Habt ihr Bock auf Resident Evil 7? Is der einzige Grund, warum ich heit Nachmittag stream, weil ich Bock auf Resident 7 Evil. Ja, korrekt. Korrekt. Ansonsten weiß ich jetzt auch net. Zefix, Biggie, ich muss noch für die Schulaufgabe lernen. Einmal gschissen auf die Schulaufgabe jetzt! Da schreibst morgen einfach drauf, gib mir en Einser oder Bockfotzen Apache. Und dann wird das, dann wird das. Und als Namen schreibst du einfach eine Franziska. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ihr kennt's ja mal noch gemütlich eine Hausaufgabenscheiß fertig machen. Wir werden, glaub ich, länger spielen, also bis um 6 mal auf alle Fälle. Somebody touch my spaghetti. Was macht denn jetzt da die Katz schon wieder? Mensi, Mensi, kommst du? Da. Sitzt die auf meinem Ranzen. So is brav. So. Ich weiß jetzt auch net. Fangen wir an, oder was is denn da los? Warum? Warum? Loa. Minsi, glaub ich, is dir net bewusst, dass dir grad 200 Leut von hinten ins Arschloch eingeschaut haben. Ach, Minsi. Herr Brehm, stop this! Wann bist MOI in Grafenau? MOI in Grafenau? Weiß ich net, wann ich mal in Grafenau bin. Kann ich dir net sagen, Herr Brehm. Aber vergeht's gut. Erneut. Und bevor das jetzt wieder eskaliert und wir gar nicht mehr zu irgendwas kommen, machen wir jetzt einmal gepflegt unser Licht aus. Also wer die Möglichkeit hat, der kann ja jetzt einmal das Bettel groß machen, haut sich vor dem Fernseher hin oder was weiß ich, dann macht man ein wenig unser Licht aus und dann fangen wir an mit fucking Resident Evil 7. Meine verehrten, sehr, sehr verehrten Damen und Herren! So, warum geht jetzt da wieder nix? Warum verschiebt man wieder alles? Also, wenn nix gehen mag, hä? Hä? Loading, ja, loading, loading my ass, bla, blub. Oh, vorher müssen wir noch was erledigen. Also, ich hab da jetzt schon ein bissel finster gemacht. Das Licht brennt auf alle Fälle noch. Irgendein Licht muss ich ja herinlassen, was soll ich machen? Da seht ihr ja nix. So, warum wird das schon wieder nicht angezeigt? Das weiß keine Sau nicht. So, so, geht schon. So, dann machen wir so. Und dann, ne? Fangen wir mal an mit Fortsetzen, den aktuellen Speicherstand laden. Ja, aber vorher mach ich mir noch meinen äußerst feinen Paulaner Spezi auf, ne? So, der hat sauber gefloppt. Prost, meine sehr verehrten Damen und Herren. So. Der Weg raus. Nach einer anstrengenden Begegnung in der Garage findet Ethan einen Weg in die Eingangshalle, aber die Tür nach draußen ist verschlossen. Um sie zu öffnen, wird mehr als ein normaler Schlüssel benötigt. Das ist korrekt. Also, für alle. Also, dass heit kani 600 Leit da han, das is mir aa klar. Erstens war's net angekündigt. Zweitens hammer net vor 2 Tag a Video ausgeschisse, das 50.000 Leit auf einen Tag anschauen. Und weißt das eh. So, mir hammer als Letztes einen Skorpionschlüssel gekriegt. Damit eröffnen sich einige Türen. Da sitzt auf alle Fälle schon wieder die Oma. Owwe geht ja nimmer. Die Oma lasst ma auf alle Fälle mal sitzen, weil die Oma is obviously nicht ganz dicht. Irgendwo da gibt's auf alle Fälle Türen, für die ma einen Skorpionschlüssel brauchen. Und da is schon mal die erste. Sprich, das is das, wo ma letztes Mal. Was ich mir merken muss auf alle Fälle is, dass diese. Is da jetzt wieder irgendein Scheiß drin? Ah ja, okay. Also das is auf alle Fälle schon einmal daher, den komischen Hundskopf, den hammer aa. So, jetzt brauchen wir nur noch einen so einen Hundskopf, dann kommen wir aus der Tür aussi. Dass dann das Spiel vorbei ist, kann ich mir nicht vorstellen. Was zum Teufel soll da hinten die Scheiße? So. Jetzt passt's einmal, Obacht. Da hammer uns ja eingeschlichen. Weißt das schon. Das ist quasi dann eine Abkürzung. Ja, das ist auch alles okay und legitim. Die Frage ist, wo's dann so wirklich weitergeht. Nein, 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 nein. Kampfknädel! So, ich stell auf alle Fälle fest, es ist scheißegal, zu welcher Tageszeit, dass man das spielt, ich erschreck einfach trotzdem. Okay, da brauchen wir auf alle Fälle einen Krähenschlüssel, das hilft uns nix weiter, so hundertprozentig im Kopf haben tu ich's jetzt auch nicht, wo's da weitergeht. Was haben wir da? Brecheisen? Nö. Boris Bursche, hast du eh keine Arbeit? Ja, ich hab schon eine Arbeit, aber die hab ich heit schon beendet. Deswegen, weißt das eh, haben wir mehr Zeit, ne? Okay, da haben wir uns da eingeschlichen. Also gibt's nichts Besonderes. Wo gibt's jetzt noch Skorpionschlüsseln? Beziehungsweise Skorpiontüren? Was, die Oma ist weg. Oma ist weg? Ist die Oma schon wieder weg? Das stimmt, die Oma ist schon wieder weg. Die Oma, die wackelt da umeinander, wenn ich nicht da bin, wie eine Narrische. Jetzt müssen wir da mal nochmal runterschauen, ob da nicht nochmal, weißt das eh, ob da nicht nochmal zufällig eine Skorpiontür irgendwo war. Da müssen wir jetzt nochmal schauen. Was ist denn das? Ah, die Karte des Verarbeitungsbereichs. Die haben wir offensichtlich nicht einmal aufgemacht. Schauen wir mal. Gradaus ist Werkstatt. Da waren wir gar nicht drin, oder was? Da ist quasi die Türe noch zu, wenn da rot ist. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Schauen wir mal rein. Hallo, von der anderen Seite verschlossen. Ja, wie soll man da dann aber reinkommen? Was ist das denn schon wieder? Franziska! Da waren ein Haufen Arschlochviecher. Der V-Rain Nebulos schreibt, das Spiel ist zu alt. Auf Hochdeutsch. Verstehe nicht. Verstehe die Frage nicht. Ich bemerke aber auch immer erst, dass es. Hörst du auf, da wieder irgendeinen Kass zu machen? Wie kommt man da durch? Da muss man doch auch irgendwie durchkommen. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll. Laufen wir mal nochmal da runter. Das ist einmal das Allerwichtigste. Oh, da ist Moon. Moon. So, Moon. Passt, nehmen wir mit. Was haben wir da? Da kommt man rein. Gut. Gut. Das hilft uns alles nichts weiter. Da waren wir schon, da haben wir den anderen Typen gekillt. Beziehungsweise wir wissen ja nicht, ob wir ihn schon gekillt haben oder nicht. Wir haben ihn auf alle Fälle mit der Motorsäge so lang bearbeitet. Dieser scheiß Ekelbatz da am Boden. So schaut dein Badezimmer übrigens aus, wenn du zu viel Oktoberfest Curry King frisst. So. Schleichen wir uns da mal lieber. Jetzt da weiter. Da geht's irgendwo weiter. Da geht's noch weiter runter. Da haben wir letztes Mal, glaub ich, nimmer runtergegangen. Schauen wir mal. Ah ja, Schlangenschlüssel, der hilft uns nicht weiter. Wird uns eigentlich an der Karten eizeichnet, welchen Schlüssel wir wo brauchen? Was is des da? Rabenschlüssel, da brauchen mer irgenden Schlüssel. Was is denn des alles? Schlangenschlüssel, Waschraum brauchen mer irgenden Schlüssel. Ja, wo zum fucking Henker geht's denn dann eigentlich weiter? Lateboy, ich verstehe auch nichts wie Chinesisch. Tja, des is natürlich schade. Aber mir egal. Was hammer da? Ja, Chemikalie, da könne mer wieder irgendwas zammenmixen. Mixen mer a wenig. Aber mir mixen uns jetzt. Oh ja, nein, mir müssen uns so setzen. Dafür braucht mer Kraut. A wenig Kraut. Was schäbert denn da hinter mir, Alter? Des soll mol aufhören zum Schäbern jetzt da. Der Herr Buchwinkler schreibt: Grüß dich, Herr Nudeln. Grüß dich Gott, Herr Buchwinkler. Is mer da rundum gegangen? Ich sag des, wie's is, ich glaub, da waren mer net. Waren mer net da? Ach, da waren mer auch schon. Außer da. Von der anderen Seite verschlossen. Warum haut denn da immer irgendwas rum? Versteh ich nicht. Er so, mir egal. Fast, aber nur fast. Gut, dann gehn mer halt Treppen wieder auf und gehn mer einfach einmal rückwärts. Vielleicht klingelt ja einmal wieder das Tele. Mann, da gängen aber irgendwelche verdammten Tieren. Psst. Ja, boarisches Blut. Ich muss unbedingt den Ton ändern. Wie lang bist na du? Hob um 4 erst aus, Grotzevenfall. Um 4 bin ich schon noch da. Soll halt net irgendwas massiv schief gehen. So, gut, also die ganze Scheiße da hilft uns nix weiter. Dieses Spiel, ich kenne jedes kleine Detail. Mister 420, das ist natürlich gut, weil ich absolut überhaupt keinen Plan net hab, wo mer hin müssen. Was ist das? Da waren mer schon. So, gut, dann gehn mer wieder raus. Raus! Raus muss er! So, da lang. Ja, freilich. Und zwicken mer uns da durch. Es war zwar wurscht gewesen, ich weiß. So, wir haben jetzt den Typen auf alle Fälle gekillt. Wir haben einen Skorpionschlüssel. Die erste Skorpiontür haben wir schon geöffnet. Jo. Was ich jetzt gern hätte, ist diese verkackte Pumpgun da drin. Da sich aber die Türe schließt bei der Entwendung der Schrotflinte, möchte ich nun die Ersatzschrotflinte aus dem Zimmer neben mir. Hallo? Hallo. So, und die können wir jetzt aufmachen. Das ist natürlich gut für uns. Nimmst du mal den Skorpionschlüssel, nimmst du mal auf. Und sei einmal nicht so laut, du Arschlochtier, du Dreckige. Da ist Oma übrigens auch schon herin gesessen. Was sagt uns das? Die Oma hat auf alle Fälle einen Skorpionschlüssel im Hosensack. Hätt mer's einmal lieber gleich durchgesucht. Ah! Herr Brehm! Grüß an den Herr Brehm und Grüß an die Michelle. Grüß mi moi der Gloabrem und Michelle Schäffler. Das erinnert mich so schön an Resident Evil 1, weil's da auch eine defekte Flinte in den Flintenschacht eingesteckt haben hast müssen. Was haben wir da? Der Oma ihre Dritten. Oma, ich geb dir einen Tipp, nimm einmal mehr so Corega-Tabs her, weil die anreidige Scheiße, die wenn's dir ins Maul einschiebst, das ist mir schon klar, dass du dann nicht ganz dicht bist. So, brauchen wir nicht. Was steht da drauf? Ich bin es leid, die ganzen Scheißer immer durch den Hof zu jagen. Wenn das nächste Mal einer unserer Gäste abhaut, versteckt die Hundekopfreliefs, damit keiner von denen mehr aus dem Haus kommt. Lass sie uns so verstecken. Die Standuhr im Wohnzimmer, das Buch im Freizeitraum, der Zerlegungsraum im Keller. Das heißt, die Standuhr im Wohnzimmer und oder das Buch im Freizeitraum haben wir noch nicht. Ich weiß, keine Ahnung. Keinen Dunst, was ich schon aufgeglaubt hab, keine Ahnung. Ich hab einen Schlaganfall gehabt, das war schon so. Pistolenmunition, die ist einmal ganz wichtig. Was haben wir da sonst noch so? Liebe Mrs. Baker, wie fühlen Sie sich in letzter Zeit? Es ist schon eine Weile her, seitdem Sie zu Ihrer Untersuchung gekommen sind. Ich schreibe Ihnen, um Ihnen mitzuteilen, dass wir die Analyse Ihrer Röntgenaufnahmen abgeschlossen haben. Die dunklen Bereiche in Ihrem Kranium sind fungusartige Strukturen, die anscheinend mit Schimmelpilzen verwandt sind. Die Halluzinationen und Geräusche, von denen Sie berichten, könnten mit diesen Organismen in Verbindung stehen. No shit. Wenn Ihre Symptome auf einen pilzartigen Parasit zurückgehen, muss dieser entfernt werden, bevor es zu spät ist. Ich möchte Ihnen keine Angst einjagen. Na, uff gar keinen Fall. Du hast irgendein Schwammerl im Schädel und deswegen bist du nicht ganz dicht. Ich möchte Ihnen keine Angst einjagen, aber ich bin ernsthaft um Ihre Gesundheit besorgt. Ich glaub, das hast du übersehen, lieber Allgemeinarzt Crawford Lang. Bitte kommen Sie ins Krankenhaus, sobald Sie dieser Brief erreicht. Als Ihr Arzt empfehle ich Ihnen dringend, sich weiteren Tests zu unterziehen. Also irgendwie hab ich den Eindruck, als ob sich Oma keinen weiteren Tests unterzieht. Oma hat nämlich, glaub ich, einen Schlaganfall gehabt und ich glaub ordentlich in das Bett eingesemmelt. Aber das is alles nicht so schlimm, für das haben wir ja einen Hodern. Aber ich hab jetzt keine Zeit zum Putzen. Das is alles ein wenig ein Schmarrn. Oh, das Video von der Mia kann man uns noch anschauen eigentlich, aber das interessiert doch auch keine Sau. Seien wir uns ehrlich, was hat er jetzt gesagt? Buch, Fitnessraum und Wohnzimmer, Standuhr. Buch, Freizeitraum. Da waren wir schon. Ah ja, genau. Aus diesem Buch haben wir die eine Medaille. Das heißt, wir brauchen noch das Gedöns. Das Gedöns. Viel mehr Gedöns brauchen wir. Gedöns. Habt ihr eigentlich einmal gesehen, dass auf Umzugsschachteln haben doch immer so Kasterl drauf, wo man abhakeln kann, was da drin ist? Keine Ahnung. Küche, Bad, Dings und als letztes steht immer Gedöns. Da muss ich immer lachen. So, also wir müssen auf alle Fälle ins Wohnzimmer. In der Standuhr ist die letzte Hundemedaille. Aber ich sag euch ganz ehrlich, auf dem Weg dorthin passiert garantiert irgendwas, weil das... Ah, muss das immer so laut sein? Ja, mach ein bisschen einen noch asozialeren Ton, du Penner. Was haben wir da? Er sieht ziemlich arrogant aus. Er schaut eigentlich eher so aus, als tät er nichts zum Fressen kriegen. Aber okay. Was haben wir da so? Das ist das verrückte Ehepaar von vorhin. Ja, ihn haben wir ja schon in der Luft zerrissen. Halt aus, halt aus, bevor ich's vergiss, jetzt brauchen wir erstmal die Schrotflinten. Schrotflinte, ohne die gehen wir überhaupt nirgendwo hin. So. Sie können die Flinte nicht nehmen, da Sie zu viele Objekte tragen. Willst du mich vielleicht verarschen? Dann müssen wir mal hier kombinieren. Haben wir jetzt vielleicht einmal einen Platz? Nicht? Kruzifix! Was wirf ich denn da jetzt weg? Jetzt haben wir da Psychotronikum, Arzneimittel. Haust da ein. Jawohl. Und weil's wurscht is, hauen wir's uns gleich nochmal ein. So, braucht sowieso kein Mensch. Hier, nehmen wir mal die Schrotflinten jetzt da. So, und die Anschlagschrotflinten, die haben wir da hin. Platz da mal sauber nach. So. Herr Bazinga! Vergeht's gut. Ah, mit einer Schrot... Habedere, Firma is endlich emol wieder mit dabei. Dann Grüß an die Firma, Herr Bazinga. So, mit so einer Schrotflinte im Anschlag fühlt man sich natürlich gleich viel sicherer. Vorausgesetzt, man hat das richtige Aim. Was ist denn das? Mann, muss das immer so einen Arschlochton von sich geben, das Ding? Ich schwör's dir, wenn da irgendjemand jetzt da rausspringt, ich schieß dir in die Fresse. Oh, in der Mülltonne ist ein Objekt. Kraut. Lecker Kraut. Wir haben kein Kraut. Okay. So. Kühlschrank ist auch kein Kraut. Okay. Was haben wir da sonst noch so? Haben wir da drüben noch was? Da schauen wir jetzt schon. Wenn wir uns schon die Drogen da haben. Ich weiß nicht, warum man auf diese Figuren schießen muss, aber das Spiel sagt, das ist gut. Was liegt denn da draußen? Das wissen wir nicht. Oder? Nehmen wir lieber wieder die Schrotflinten. So. So, die Standuhr. Meine sehr verehrten Damen und Herren, da hängen wir doch mal das Pendel an. Oh. Ah. Kombiniere, kombiniere. Da springt jetzt gleich irgendwer irgendwo her. Da ist Kraut. Wir haben Kraut. Also es braucht mir jetzt niemand erzählen, dass beim Rückweg zu dieser Hundetür nix passiert. Kannst du vergessen, Tschechow. Da ich aber Schrotflinten hab, sag ich, lecken Sie mir doch den Damm. Los geht's. Ja, bitte, wirst du mir nicht verzeihen. Okay. Steckt ma den Hundskopf ein. Okay. Oh, oh, oh. Oh Gott, die Musik. Mach die Figuren mit dem Messer kaputt. Ja, okay, das kann natürlich Sinn machen, um Munition zum Sparen. Da ich brutal bin, mit so einer Schrotflinte, gehen wir doch einmal straight da einer. Was ist denn das alles? Ist der Speicherraum schon wieder. Schauen wir mal, was wir ablegen können. Was können wir ablegen? Schrotmunition brauchen wir. Kraut, Kraut, Kraut. Antike Münze. Für was die antiken Münzen sind, das weiß übrigens auch der Himmelvater weiß das. Was ist denn eine defekte Pistole? Was soll ich mit einer defekten Pistole? Aber ich nehm's einmal mit. Ich sammel jetzt einmal ein in der Kisten. Weil nicht, dass wir die noch vielleicht irgendwie irgendwo brauchen. Speichern schadt einmal auch überhaupt kein Magnet. Was haben wir da? Uh, ein BH. Vielleicht gehört er Zoe. Warum? Warum kann ich jetzt den BH anschauen? Warum? Ich weiß es nicht. Okay. Was haben wir da? Was ist denn da drin? Was ist da drinnen? Ich kann es nicht erkennen, was es ist. Was steht da? Steroids, increasing max health. Was ist das da? Stabilizer. Ring, ring, ring a telephone. Du kannst mit den Münzen bei den Vögelkäfige einkaufen. Ah, Herr Heim, vielen Dank für die Information. Die hat wahrscheinlich vorher, als ich die Münzen erwähnt hab, mit Sicherheit schon mal jemand geschrieben, was man damit tun kann. Aber more health is more good, tät ich sagen. Da kaufen wir uns aber, was tut denn der Stabilizer? Ich kann's nicht lesen, was der tut. Reloading Speed. Ah ja. Dann kaufen wir uns da, aber was gibt's denn sonst noch für Vogelkäfige? Gibt's denn sonst noch was? Was haben wir da? A Magnum. A lot of kickback and lot of stopping power. Also so a lot of stopping power, die ist doch gut. So a Magnum, die kaufen wir uns. Tust du mal so a Magnum her? Was? Da muss ich 18 Münzen einstecken. Bist du deppert? Sprich, wir holen uns erst das da. Nehmen wir mal Steroide. Also ganz ehrlich, Steroide haben mir wirklich einmal noch nie geschadet, gell? Muss ich mir die jetzt einhauen, oder was? Stärken die Muskelkraft enorm und erhöhen die maximale Gesundheit, wirken dauerhaft. Ja, rein damit! In den abgesabelten Arm. Warum nicht? Sind wir brutal. Wir wissen nicht, warum wir in Vogelkäfigen einkaufen, warum da ist ein Haufen zum Essen. Warum ist denn das da heraußen nicht so angefuckt wie drin? Wir wissen es nicht. Oh, mein Körper fühlt sich immer seltsamer an. Ja, das darf mich nicht wundern. Auch ich werde bald wie Mom und Dad sein. Ah, es ist alles ihre Schuld. Sollte ich weglaufen? Nein, unmöglich. Wenn sie das merkt, wäre es raus. Was wird's, wenn sie das merkt? Ja. Die Frau, mit der sie gekommen ist, Mia, sie weiß etwas. Wenn ich das Serum hätte, könnte ich mich heilen. Ich muss mehr herausfinden. Ja, ich hab auch das Gefühl, ich muss mehr herausfinden. Da ist wieder so ein abgefuckter scheiß Fernseh. Da werden wir jetzt mal die Kassetten, die wir gefunden haben, die wir da gefunden haben, einstecken, damit da mal wieder so ein Slotplatz frei wird. Okay? So, Mia Kassett. Somebody touch my Kassett! Währenddessen zuselt wir mal ein wenig am Spezi. Wenn du Reese findest, ich weiß, ich kann von dir wirklich nichts erwarten. Nicht nachdem Was soll denn das heißen, du kannst von mir nix erwarten? Ich bin da, oder? Und du bist nicht ganz dicht. Ich will, dass du weißt, das war nicht ich. Also ganz ehrlich. Ich weiß nicht, was passiert ist. Es gibt so viel, das du wissen musst. Ja, bist du ja. Du hast uns einen Schreck eingejagt, junge Lady. Oh, oh. Aber wir müssen aufpassen, was im Video passiert. Da könnten Hinweise versteckt sein. Ich darf mich nicht wieder erwischen lassen. Du Scheiße, ich muss jetzt da spielen, schon wieder, fuck off. Warum hängen denn die eigentlich immer kleine Puppen auf? Hä? Warum? Hier drüben, Mami. Oh Gott, warum an kleine Kinder? Hau ab, ich geh net zu dir, mi, hau ab. Ich geh da rein. Wow, toll. Oh Mann. Mann, jetzt ist das Kind weg! Mann, warum immer kleine Kinder? Warum net einfach einmal normale Leit? Und warum gängen die Tieren immer von alloa zu? Oh Gott. Ich hab das Gefühl, es passiert gleich irgendwas Schlimmes. Ich hab die Schnauze voll davon. Die Schnauze voll von deinem Mist zu haben, Mädchen. Ich muss mich verstecken. Ich muss mich verstecken. Warum tust du mir das an? Ja, wo soll ich mich denn verstecken? Was hab ich getan, dass ich das verdiene? Außer dich in mein Heim zu lassen und dich zu verpflegen. Geh weg! Oh. Ah! Ich begreife dich überhaupt nicht. Dies ist eine Gabe. Davonlaufen, wir laufen einfach davon. Das haben wir in Outlast 2 haben wir sehr gut gelernt, wie man davonlauft. Dieses Haus hat mehr gesehen, als du es dir vorstellen kannst. Okay, da ist ein Spinnenschattenbild. Du verstehst es einfach nicht. Kümmert es dich einfach. Fuck, wo soll ich denn hin? Keine Ahnung, ich versteck mich einfach da. Was macht denn die? Die soll ja abhauen. Wir merken uns aber mal das Spinnenbild. Zoe etwas ausdenken. Ich weiß, dass sie etwas plant. Denkst du, ich weiß nicht, was du mit diesem Ethan anstellen willst? Was hat denn die für ein scheiß Problem? Verpiss dich! Was um Gottes Namen ist denn das? Ein Flammenwerfer. Okay. Was macht denn die Alte? Nein, nein, komm nicht hierher. Nein, nein, komm nicht hierher. Was soll denn da? Ah, ich kann mich nirgends verstecken. Was soll ich machen? Um das in unserer Nachbarssprache zu sagen, was soll ich machen? Hallo? Ich verpiss mich einfach wieder rückwärts. Okay, tschüss. Kann man in den Schrank rein? Nee, nö. Dum, dum, dum. Ja, natürlich ist da zugesperrt. Mann, was tut's denn jetzt? Ich werde dich meinen Babys zum Fraß vorwerfen und den Garten mit den Überresten düngen. Was? Ein kleines Schlagerl. Hm? Kleines. Ah! Wir öffnen unser Zuhause. Wir öffnen unsere Herzen. Ich scheiß auf euer Zuhause und auf euer Herz. Du? So, also es muss ja da hinten irgendwo weitergehen. Das gibt's ja nicht. Ja, was auch immer du da drin machst, ist mir scheißegal. Hau einfach ab und alles ist toll. So. Irgendwo muss doch da was geben. Hallo? In die Ecke und dann rein und dann links in den Boden da. Was, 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 was? Wo in die Ecke und dann rein und dann links in den Boden? Wo denn zum Fick in den Boden? Rein da jetzt. Wo rein? Wo zum Fick, Fuck? Fick, Fuck, die Fuck. Du musst außi auf den Balkon und wenn sie weg ist, die Spinn drehen. Ach so, vielleicht ist ja jetzt die Zeit dafür, das stimmt. Das müssen wir wieder mit dem Controller machen, weil das mit der Maus nicht richtig funktioniert. So, jetzt luren wir mal. Aha, okay, okay, okay. Ja. Itsy bitsy Spider. Auf das hätt ich natürlich auch kommen können, aber vorher ist halt dort gestanden, jetzt ist nicht die Zeit dafür. Ja, fix, Mari, wann denn dann? Gut, natürlich, wenn die andere Nasch weg ist. Bin schon drin. Bin. Nein, in dem Loch ist wieder irgendein Scheiß. Geh weg. Na, na. Aber es sind aber so miserable Szenen, wenn du so einen Knautschgang gehst und dann springt di was von vorn an. Ich versteck mich einfach hinter dem Mikrofon. Sie liebt dich. Sie will, dass wir eine Familie sind, verdammt nochmal. Du, du. Wo kommst denn du nur grad immer her? Ihre verdammte Gabe anzunehmen. Immer nur meitern. Warum is in jedem Spiel ein Scheißheisel schneien, dem man nur auf den Sack geht? Was tust denn du jetzt da? Gehst du bitte weg? Ja, freilich. Du siehst mich nicht. Na. Wir lieben dich. Warum siehst du das nicht? Nimm uns an! Schleichi, schleichi. Lauf, Bitch, lauf. Ein ins Loch, jawohl. Nein, nein, nein! Versuch nicht deinen Teil. Komm, da führt kein Weg raus, Fräulein. Kein Weg führt raus, aber rein. What the fuck war das? Bist du deppert? Nimm mal die Kurbel. Was ist denn das für eine Aussage? Sieht wie ein Teil von etwas aus. Was ist denn bitte kein Teil von etwas? Hey, das ist eine Zang. Schaut aus wie ein Teil von etwas. So ein Bullshit, Alter. Was ist da drin? Gothic Bitches. Okay. Oh Gott, nein. Oh, nein, nein, nein. Was soll ich machen? Ja, das war so klar. Wo denkst du, dass du hingehst? Alte Flatterfotze! Jawohl! Ein ins Fressbrett! Ethan, bitte! Bitte, nein! Es war so klar. Muss ich rauchen. Was haben sie dir angetan, Mia? Aufwerfen tät's. Telefon. Achtung, Telefon. Du lebst noch. Du bist der Erste, der es so weit geschafft hat. Ja, ich bin brutal. Also, was soll ich für dich machen? Ich bin brutal. Hilft mir das, hier rauszukommen? Ja, jetzt hör mir genau zu, Ethan. Meine Familie und ich, unsere Körper sind kontaminiert. Ich kann hier nicht weg, ehe ich es nicht aus mir rausbekomme. Und das Gleiche gilt für Mia. Kann man es rausbekommen? Wir brauchen das Serum. Das sollte es, was immer es ist, aus dem Körper kriegen. Wenn es dafür noch nicht zu spät ist. Okay, und wo ist es? Tja, wenn ich das wüsste, wäre ich schon lange weg. Aber ich habe eine Ahnung, dass meine Mutter etwas davon irgendwo im alten Haus aufbewahrt. Also, wenn wir es bekommen, kann ich Mia helfen und wir kommen hier weg? Genau. Und ich auch. Das alte Haus ist nah beim Wasser. Kannst es nicht verfehlen. Okay. Ich hoffe, du wirst mit meiner Mutter fertig. Deine Mutter? Pass auf. Die suchen nach dir. Das hab ich, also Entschuldigung, ich hab's bemerkt, dass die nach mir suchen. Keine Ahnung, was das. Keine Ahnung. Also wir müssen auf alle Fälle ins alte Haus. Hallo, ist da wer? Falls ja, ich schieß dir in die Fresse. Das sag ich jetzt einmal und dann nie wieder. So. Jetzt luren wir erst mal da hinten. Erinnert mich ebenfalls wieder ein bissel an Resident Evil 1. Da muss man auch dann vom Herrenhaus Richtung Wasser, altes Haus. Ah, da waren wir, da haben wir grad Da hammer grad mit der Mia gelaufen. Sprich, mir kennen uns ja jetzt bestens aus. Muss das immer so scheppern? Warum muss das immer maximal laut sei? Hm? Ich schlag allerdings vor, wie viel Inventarplatz hammer? Mir hammer keinerlei Inventarplatz. Ich glaub, mir bunkern mal noch schnell was in die Kiste. Ja? Wichtig, wichtig, mir brauchen ja Platz. Mir müssen mal looten. Looten ist das A und O. Hab ich gehört. Wenn gar nix mehr hilft, dann looten. So, also. Die Frage is, den Scheiß brauchen mer net. Munition brauchen mer net. Das Kraut lassen mer mal noch drin. Weil sonst is ja Kackwurst. Einen herzlichen Gruß an den Max, den Gwamperten, an dieser Stelle, den ich grad bemerkt hab. Der Villa is aa kemmen. Habe die Ehre. Der grüßt übrigens an Bierger Squad. Und der Bierger Squad grüßt an Vollbier Squad. Und der Vollbier Squad grüßt eich. Echt kranker Scheiß. So. Weh, Fliegen! Die heißen nix gut. Stirb. Stirb. Und noch mal. Das heißt nix Guts. Das schaut mi so, als kannt ma reiballern. So mag ich das. Was is da für ein asozialer Scheiß drin? Ich hoff nix. Schauen wir mal. Was is da? Hammer schon eine Chemikalie gefunden. Kombinierst ma gleich einmal ein wenig Heilung zusammen. So. Was gibt's da so? Oh, leck, was soll denn, warum denn immer? Warum denn? Herr Hausi! Ich seh schon, sind schon wieder alle am Start. Warum denn asoziale Spinnen? Dere Birger. Ja, da schieß ich lang. Was kann ich da jetzt machen? Ah, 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 nein! Weh! Ja, aber, pfui! Ja gut, da is jetzt aber auch net so der besondere Scheiß drin. Da find ich mit Sicherheit noch einen Flammenwerfer. Der is ja da irgendwo, der Herr Flammenwerfer, den werden wir dann schon noch suchen. So. Jetzt luren wir aber erst einmal weiter. Festbrennstoff. Für was auch immer mir einen Festbrennstoff brauchen. Ich hab irgendwie das dumpfe Gefühl, mir brauchen eine verdammte Pumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. Karte des alten Hauses. Mir schauen ma zwar nie auf die Karte des alten Hauses, aber... Ah, der Salon. Die feinen Damen haben sich im Salon eingefunden. So. Da is wieder Schattenbild, das jetzt nimmer da is. Okay. Kann ich noch? Kann man aussehen? Ja. Gib mir mal den Flammenwerfer, der da liegt. Warum liegt der Flammenwerfer da nicht? Flintenmunition. Nehm ich auch. Da ist der Flammenwerfer. Der Brennergriff. Was kann ich mit dem? Brennergriff. Gleich mal testen. Okay, also mit dem Brennergriff kann ich noch nicht wirklich irgendwas tun. Das ist aber egal. Da müssen wir halt noch die anderen Teile des Brenners finden. So, gehen wir mal lieber nochmal zurück aus. Da haben wir, wir haben. Oh, Leute, hör auf! Alter, wie viel seid ihr? Ich hab euch gewarnt. Das ist aber lieber wieder was drin. Ganz ehrlich. So, bist du besoffen, du Scheißfliegen? Fuck you! Schockschwere Not! God damn it! Hör halt auf! Zifix! Hawwe d'Ehre, scheene Grieß aus Hausham. Grieß noch Hausham, vergeht's gut. So, irgendjemand hat grad geschrieben, ich muss den Brennstoff da eini tun. Nein, glaub ich nicht. Man kann ja diesen Festbrennstoff, kann man mit der flüssigen Chemikalie kombinieren. Vielleicht kommt dann Brennstoff für den Brennergriff außer. Wir wissen es nicht, wir vermuten einfach mal. Und dann werd ich wahrscheinlich die asozialen Drecksviecher da anzünden können. Jo. Was gibt's da? Warum han da überall Riesenstaunsen? Die sollen wohl weggehen jetzt. Was ist das? Aha. Das ist quasi die Kurbel, die wir vorher gesehen haben. Ah, das ist wirklich, ich bin wirklich, manchmal muss ich mir selber auf die Schulter klopfen und muss sagen, ich bin so unfassbar schlau. Bitch! Ah! Bitch! Da ist keine Ruhe. Bei Staunzen versteh ich keinen Spaß. Was gibt's da? Brennerdüse. Da kannst du düsen. Düsen, meine Damen und Herren, düsen. Kann man das jetzt schon kombinieren? Kombinieren wir den Shit. Flammenwerfer! Was tut der so komisch? Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich hab jetzt einen Flammenwerfer, jetzt fehlt uns gar nichts mehr. Jetzt ist hier Achterbahn. Das Problem ist, ich tät den Scheiß da gern mitnehmen, aber kann nicht. Der Flammenwerfer-Munition ist wichtig. Hallo? Hopsala. Kraut ist auch wichtig. Was macht die komische grüne Kugel da? This is a Flammenwerfer. It werfs Flammen. So. Weil ich so schön bin, so schlau bin, zünd mer's diesmal. Ich bin ja dafür, dass man das jetzt einfach. Bitch! Mann, jetzt, nein, jetzt geht weg. Nein, geht weg. Ich geh rein. Ah, das hat überall. Ich bin der Flammenwerfermann. Bitch. Da, es gehört einmal sauber angezündet. Es gehört alle einmal sauber angezündet, wenn's wie. Oh, da ist. Mann, ich hab keinen Inventarplatz. Müssen wir nachladen. Den wir lieber nachladen. Nachladen ist die Vorsicht, irgendwas mit Porzellankiste und so ein Scheiß. So, ich glaub, wir müssen uns einmal heilen. Das ist einmal das Erste, weil sonst nicht, dass noch was passiert. Vorsicht, nicht, dass noch was passiert, gell? So, ja, ja, ja. Das scheiß Kraut! Kann ich das einfach so fressen? Nein. Friss jetzt mal das Kraut. Das ist jetzt nicht nötig. Jetzt ist mir egal. Wirf's weg. Das Objekt, weggeworfene Objekte gehen unwiederbringlich verloren. Zefix! Okay. Wir merken uns, da liegen Chemikalien drin. Die brauchen wir später noch. So. Und wir merken uns, wir haben jetzt einen Flammenwerfer. Bitch! Good day, sir. Do you have some time to talk about Jesus Christ and his fellowship of idiots? Waren wir doch auch schon, oder? Ah, nein, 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 nein. Nimm einen Flammenwerfer. Nein, nicht das. Was tut denn? Jetzt zünd halt einmal die Fliegerl an. Machst du mir auf? Ist da was drin? Ja, ein paar Maden. Au, da ist auch noch mal was. What the fuck? Ich hab doch alle angezündet. Hallo? Ja, und jetzt brennen sie dreiviertel Stunde lang, oder was? Was ist denn da los? Was ist denn da los? Hallo? Floing? Floing? Wie oft kommen denn da so Fliegen raus? Mann, jetzt sind da immer noch Spinnen! Mann, verpiss dich doch! Gehörst halt einfach amal sauber anzündt. Dann gehört amal sauber nachgeladen. Lebt jetzt des da immer noch? Jetzt lebt's auf alle Fälle nimmer. Ah, es lebt doch noch. Bitch. Du alte Senfmarre. Sie ist oben, geh nicht hoch. Wo ist denn das jetzt gestanden? Wo steht denn da wo? Ach, da steht was. Sie ist oben, geh nicht hoch. Das ist quasi die indirekte Aufforderung für: Geh gefälligst auffi, du Trottel. Was hammer da? Plupp. Han da noch mehr so Floing? Ich mag koi Floing. Was ist da los? Da waren mer schon, da sind mer quasi hergekommen. Gut. Jetzt muss ich kurz überlegen. Da wieder durch. Tust du mal den Flammenwerfer her, mit dem feilt da nie ebbs. Jetzt schauen wir mal, ob wir diese Kurbel finden. Scheiße, wo haben wir da gleich wieder hin müssen? Ach, wir haben ja dieses Spinnending braucht. Wir haben ja da quasi dieses, der giftige Räuber. Das Gemälde zeigt einen im Netz gefangenen Schmetterling. Das ist aber nicht nett. Lass doch mal den Schmetterling Schmetterling sei jetzt. Schauen wir mal, was da gibt. Ein Rucksack. Sie können jetzt mehr Objekte tragen. Gott. Und speichern können wir auch. Das ist gut für uns, oder? Was haben wir da sonst noch so? Schießpulver, Kraut, bla, was weiß ich. Schießpulver backelt ma auf alle Fälle mal wieder ein. Dann holen wir uns die Chemikalien und dann bin ich dafür, dass wir uns einmal mehr Schrotflintenmunition machen. Und so. Also weitergeht tut's da, mehr geben tut's da drin aber nicht. Also ich hab jetzt auch total das ganze Spiel schon übersehen, dass ich diese komischen kleinen Figuren da zusammenhau. Was mir jetzt ab jetzt auch eigentlich dann scheißegal ist. Hilft ja nicht. Flammenwerfer! Brrr. Brrr. Sprich, wir müssen woanders lang. Wir sammeln jetzt erst einmal die Chemikalien ein nochmal. Das ist einmal Phase 1. Okay? Ja. Einmal, zweimal. So, was können wir dann kombinieren? Das Kraut können wir auf alle Fälle mal zweimal kombinieren, das ist einmal wichtig. Große Heilung ist wichtig. Was ist denn das? Festbrennstoff. Flammengranaten. Also auf Flammengranaten hätt ich auch Bock, so ist nicht. Was können wir uns da bauen? Schießpulver, verbesserte Dingsbums. Das haben wir noch ein bisschen Pistolenmunition her. Und dann schauen wir doch ganz fit aus, tät ich sagen. So, Sachen han alle nachgeladen. Schau. Herr Breben! Was ist denn jetzt wieder kaputt gegangen? Jetzt ist der Bockfotzen der Petschi kaputt, weil du zu viel geschrieben hast. Himmel, Herrgott, jetzt bin ich gespannt, was du vorliest. Himmel, Herrgott, so gram de Fix, Halleluja, mi leckst da muss scheiß Klum verreckt's. Oh, recht hast. Vergeht's gut an der Stelle. So, also ich glaub, wir müssen da, wo diese Suppen da am Boden ist, ja genau, da drin müssen wir irgendwie runter und auf der anderen Seite in Tee und irgendwie geht das aber nicht. Warum nicht? Wo muss ich denn hin? Ich seh schon die Schlagzeile. Landau, über 25-jähriger Bayer zündet Haus mit Flammenwerfer an, weil er Obstfliegen erlegen wollte. Tja, Flammenwerfer 1, Obstfliege 0. Ja, da geht's aber nicht weiter. Hallo? Ah! Mister KBS Andy. Grüß nach Wasserburg und vergeht's gut. Habe d'Ehre, Bürger, schöne Grüß aus Wasserburg Inn. Grüß nach Wasserburg. Haut's jetzt einmal ab, ihr gstungenen Scheißhausfliegen. Ach, da war noch so ein Gang. Das ist natürlich gut. Das ist natürlich gut für uns. Phase 1, erst mal draufhalten. Phase 2, schreien, wenn's noch lebt. Phase 3, draufhalten, wenn alles brennt, leben die Fliegen auch nimmer. Das ist richtig. So. Uh, eine antike Münze. Die ist wichtig. Die ist wirklich wichtig. So, hallo. Oh, nicht so finster. Okay. Ist gar nicht so finster. Was haben wir da? Die Steinstatue für die Spinne. Sehr gut. Maul halten! Oh, ich kann die leider nicht anzünden. Das ist ärgerlich für mich. Gibt's da sonst noch was, bevor ich jetzt gleich wieder von irgendwas umbrocht wier? Hallo? Erzähl keinen Mist mehr, Mia. Ich will Antworten. Ich weiß. Antworten, Mia. Mia. Aber ich kann mich nur an wenig erinnern und der Rest ist einfach weg. Daddy, stimmt's? Oh, oh. Was dagegen, wenn ich mir Mami kurz ausleihe? Steh doch nicht nur so rum. Tu etwas! Ethan, hilf mir! Warum's? Steh da nicht nur so rum, tu etwas. Ja gut, mir haben auf alle Fälle die Spinne eingesackt. Jetzt kemmer mir dieses Schattenbild mache. Weh, da kommt jetzt irgendwas, dann sehnt die da. Bleib draußen! Verdammt! Ah! Gott, die Spinnen! Hört auf mit Spinnen jetzt einmal! Ha! Ihr bleibt net draußen! What the fuck? Mistviecher! Fickt eich mit eierem Scheißdreck, Kruzifix! Jetzt, wenn die Scheißmatz kommt, krieg ich a Gänshaut Level 9000. Was hat jetzt sie da eigentlich für a Problem? Also ich bin ja mal dafür, dass ma der Alten einmal gepflegt mit der Schrotflinte in die Fresse. Okay, es bringt nix. Mister Uncle! Heit hab i Geburtstag, Konfettibombe für eui Spaß beim Spulen, Geburtstagskuchen. Alles Gute zum Geburtstag, ich muss mich schicken, glaub ich, sonst macht mich die Alte fertig. Alles Gute zum Geburtstag an den Uncle. Und merci, wer ich haben und vergelt's Gott für deine Schweizer Franken. Grüß noch in die Schweiz. Ah, die Alte macht mich fertig. Okay, du mieses Stück Scheiße. Ich hab genug von dir. Die Alte spuckt Fliegen. Was ist denn los mit der? Mist, Mist, Mist. Der A04L121. Merci für dein Like und dein Abo an dieser Stelle. Mann, da krabbelt überall asozialer Hurenscheiß umeinander. Bäh. Bäh. So, heilen. Heilen. Stimmt. Schütten mer uns a wenig Sauce um, geht's gleich viel besser. Hab ich noch was zum Heilen? Ja, ich hab noch was zum Heilen. Das ist gut. Kann ich vielleicht doch irgendwas kombinieren? Nein, kann ich nicht. Ich brauch Chemikalien und ich brauch Brennstoff. Ich kann nimmer recht viel Sachen anzünden. Das war nicht gut. Der Rabenschlüssel. Ah, bitte lass da Zündstoff drin sein. Ah, Chemikalie, Chemikalie, das ist gut, das ist gut. Wir haben keinen Brennstoff mehr, aber wir haben Kraut. Wir brauchen wieder was zum Heilen. Das ist wichtig, weil ohne Heilung geht gar nix. Weil zur Not, weißt, da geht dir der Brennstoff aus, ja, dann schießt ihr halt mit der Schrotflinte ins Maul. Egal. Die alte Flatter... Sie ist ja dann quasi im wahrsten Sinne des Wortes eine alte Flatterfotze. Aber sag's keinem. Oh, da ist ja sie letztes Mal auch dahergekommen. Sprich, da unten muss die Kurbel. Die Kurbel, meine Liebe, geben Sie mir mal die Kurbel jetzt. Was hab ich denn jetzt aufgeglaubt? Ah, das ist gut. Ein Objektscheiß. Jawohl. Her mit dem Schund. Eine Kurbel, meine Damen und Herren. Was? Was ist denn das da? Kommen da schon wieder Fliegen runter? Bringt das eigentlich irgendwas, diese Figuren zusammenzuhauen? Achievements wahrscheinlich, mehr nicht. Geschissen auf Achievements, Bitch! Ja, kommt jetzt da die Alte? Ich glaub, da brauchen wir einen Flammenwerfer. Ich hör... Was hör ich denn da? Haha! Ich schieß sogar die Fliegen im Fliegen runter. Herbring! Kruzifix! Oh mein Gott, ich will zum Automaten. Viel mehr Quatsch gehört. Viel, viel, viel mehr Quatsch gehört. San ma grod am Warten und hob ma grod die Video zu How to Warten agschow. How to Warten is aber aa mal wichtig. Oh, der Brennstoff. Brennstoff brauchen ma. Herr Kulzer! I find ja, dass das Game eigentlich Kammerjäger-Simulator 2018 hogasen, so i dat. Kammerjäger-Simulator ist nicht sehr weit hergeholt, Herr Kulzer. Vergelt's Gott an dieser Stelle. Ich hätt diesen scheiß Skorpionschlüssel irgendwo hielegen sollen. Was tu ich denn jetzt? Ich muss irgendwas weglegen, ich brauch den Brennstoff, ich muss Sachen anzünden. Da haben ma auf alle Fälle Kraut. Kann ma das Kraut usen? Use the Kraut. Das ist jetzt nicht nötig. Ja, das ist mir egal. Es muss weg. Ganz ehrlich, es tut mir leid, das Kraut muss weg. Es ist übrigens interessant, an wie viel Dingen ich vorbeilauf, wenn ich den Scheiß net hab. So, kombiniere, kombiniere. Ist gar nicht mein Festbrennstoff. Jetzt schon. Ja, mal nachladen. Ja, so is brav, so is brav. Und dann, moin ich, werden ma da einmal ein bissel kurbeln müssen. Ein bisschen kurbeln. La, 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 la. Abkürzung, meine Damen und Herren. Kann ich die scheiß Kurbel jetzt wieder nehmen? Ja, gut. So. Ein bisschen kurbeln. Ein bisschen. Und dann, wenn mich net alles täuscht, müssen ma raus. Hinaus aus dem Haus und dann kann ma nochmal kurbeln irgendwo. Bitch! Magst du vielleicht abhauen, du Kackviech? Wo is denn sie jetzt? Wenn ich der von der Seit nochmal in den Kopf schieß, macht das was? Ah! Jetzt, wenn ich schieß! Jetzt mal, wenn ich schieß, kommen diese Wichsviecher aus ihrem Shell raus. Ah! Ah! Ja. Probieren ma mal andersrum. Abflug jetzt. Fliegt jetzt da noch irgendwas? Kurbel jetzt mal. Abkurbeln. Wir müssen abkurbeln jetzt. Ah. Der Krähenschlüssel. Vergelt's Gott, meine Damen und Herren. Brennstoff, gleich einmal nachladen. Der ist offensichtlich essentiell wichtig für die alte Flatterfotze. So. Eine antike Münze. Schade, ich hab jetzt eigentlich gehofft, ich kann auf Klospülung draufdrucken. Na, was tut denn sie wieder? Wo is denn sie wieder? Die große Frage ist jetzt übrigens auch, wo brauch ich einen Krähenschlüssel? Was ist das da? Esszimmer. Da wird der Schlüssel angezeigt. Heißt das, da gibt's einen Schlüssel oder? Zimmer für Hausarrest. Ich weiß net, was mir das sagen möcht. Aber mit dem Krähenschlüssel kommt man doch, jetzt muss ich ganz kurz wieder überlegen. Da kommt man doch in diesen, wo bin ich denn jetzt? Ah. Ist die Alte da jetzt wieder drin? Ich geh jetzt da mal zurück und speicher. Das ist einmal das Erste. Kann man da überhaupt speichern? I don't know. Da hat man doch speichern können. Hallo? Ich würde gern speichern. Abspeichern. Wir müssen abspeichern. Jetzt steht doch die Alte da wieder drin. Soll sich jetzt einmal verpissen. Was haben wir denn da? Mann, da sind so viele schöne Items und nix kann ich nehmen. Was soll ich machen? Scheiß Schießpulver. Scheiß aufs Schießpulver. Es hilft nicht. Mei. Mach doch jetzt hin. Schießpulver. Auf Wiedersehen. Ja, brauchen mer net. Gschissen drauf. Psycho, Schieß-mich-Totium. Keine Ahnung. Nehmen mer aa. Dietrich. Nimm den Dietrich. Jawohl. Gibt's da sonst noch irgendwo was? Nein. Doch, am Fensterbrettl liegt noch was. Schau hie, hätt i aa übersehn. Was is des wieder? Schon wieder Schießpulver. Da. Ah! Dumm! Da fallt mir was ei. Vorhin gelesen, dass Warten verboten wird. Da fallt ma was ei. Vorhin gelesen, dass Warten verboten worden ist wegen illegalen Glücksspiel. War bestimmt so a Saupreis. Des hat mir heit schon jemand gschrieben. Und zwar Herr Kulzer sei Bruder. Fragt: Herr Bilger, was sagen Sie zu diesen Neuigkeiten? Des hab i schon gehört. XD. Kannt schon passieren, dass da vielleicht a Kruzifix draus wird. Mir müssen jetzt. Ah! Ich erschreck immer so! Hört's halt auf! Da liegt so viel Zeig, des i einfach überseh. Boah, lecker, 44 Minuten. WOS los? Smiley mit Freudentränen, Smiley mit Freudentränen. Smiley mit Freudentränen. Okay. Vergeht's. Oh, leck, Alter! Du Fix, bist du behindert, du! Ah! Kackwurst! Na, net runnerfallen. Ah. Manno! Was soll i machen? Okay, du kleiner. Du kriegst jetzt mehr Ladung Feier in die Fresse. Was, warum? Warum haut mer? Was soll denn des? Hör auf! Hörst auf! Auf, auf die Leiter! Ja, wie soll i da aufkommen? Kannst dich du jetzt mal verpissen? Da oben! Kruzifix! Ah! Mein Gott! Ja, wie soll i denn da bitte? Hallo? Ja, so is recht. Du kannst gleich unten bleiben, du Schnein, du Dreckige. Kruzifix, bist du blöd. Die is noch net hie. Braucht mir niemand erzählen, dass die schon hie is. Arschlecken, meine Freunde. Kruzifix. Zoe, du hast schon wieder versucht, dich zum ersten Stock zu schleichen, nicht? Hast du gedacht, ich würde das nicht merken? Selbst nach dem, was mit Evelyn passiert ist, hörst du nicht auf, von irgendeiner seltsamen Medizin zu sprechen. Und was planst du mit meinem Altar anzustellen? Du lässt besser deine dreckigen Finger davon! Niemand berührt meinen heiligen Altar. Ganz ehrlich, wenn ich dein scheiß Altar find, dann scheiß ich en schieren Lindenhaufen drauf, dass du sagst, Scheiße, ist der lind. So. Denkst du, dein Vater und ich sind Dummköpfe? Ja. Du armseliges, verwöhntes Kind. Ich wünsche, du wärst nie geboren worden. Unausstehlich, armselig, warum schreibst du überhaupt mit Caps Lock? Kennst du Caps Lock, du Schnalle? Armselig, aber bin so herabschauend auf uns, zu Hause verlassen, nachdem alles, was wir für dich getan haben, armselig, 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 armselig. Wenn du meinen Altar auch nur anfasst, schneide ich dir die Brust ab. Die Brust. Nicht die Finger, nicht den Arm, die Brust. Nimm die Brust ab und servier sie als Steak. Ich frag mich immer, welcher lustige Kerl sich eine Zettel schreibt und die dann da hiehängt, in der Hoffnung, dass das irgendjemand liest. What? Den Dietrich brauchen wir nicht, wir brauchen den Rabenschlüssel. Da schreck i, wennst mich nochmal so tust. Hau i dir en nockerten Osch. Was zum? Target acquired. Was zum? Betreffend des Serie-Serums. Den folgenden Objekten in der Lage, Serum synthetisieren. Was? D-Serie, Gehirnnerv, D-Serie, peripherer Nerv. Ich glaube, das ist es. Ich glaube, das ist was. Was soll ich jetzt da mache damit? Oh, Baseballschläger. Der Baseballschläger is noch besser wie Kettensaag. Oder was meint ihr? Was soll ich da jetzt? Da hängen Tschernobyl-Babys rum. Warum? Okay. Ich frag nicht näher nach. Ah! Kruzifix, fuck your Telefon! Brrr, my ass! Listen. Und? Hast du ein Serum gefunden? Musste mich mit deiner Mom und ihren verdammten Käfern rumschlagen. Eine Warnung wäre nicht schlecht gewesen. Das tut mir leid. Was ist mit dem Serum? Hab keins gefunden. Aber ich weiß, was wir dafür brauchen. Ein Kopf und Arm einer D-Serie. Das kann nicht stimmen. Ein Kopf. Ich glaube, den habe ich hier irgendwo rumliegen. Hast du? Ich weiß aber nicht, wo der Arm ist. Hast du das ganze Haus durchsucht? Nein, noch nicht. Ich muss mich noch im oberen Stock hier umschauen. Okay. Schau dort nach. Komm zum Wohnwagen, wenn du ihn hast. Ach, Entschuldigung, ich weiß net, wer du bist. Ich bin da in einem Haus voller Irrer. Aber ich hab da einen Kopf und einen Arm gefunden. Hast du den Kopf da zufällig rumliegen? Den Kopf rumliegen? Ja, den hab ich. Den Arm hab ich aber nicht. Okay, dann geh ich den schnell suche. Was? Warum stellt da keiner mehr Fragen? Was is denn das? Voodoo-Scheiße. Habe den ganzen Tag in Ohren. Ein Ohren. Jetzt hab ich Ohrenhausen gelesen. Ich habe den ganzen Tag Ohrenhausen. So, so. Warte, warte, ich sehe und höre Dinge. Mir ist ständig schlecht, bin zum Arzt. Ah, das Kind hat mir ein Geschenk gegeben. Habe das Geschenk in den Geheimraum hinten im ersten Stock gelegt. Dort wird es niemand finden. Jener Arm ist Zeichen des Kindes Vertrauen. Jener Arm wird uns zur Glückseligkeit führen. Und jeder, der diese Glückseligkeit untergräbt, dem werde ich kein Weiterleben gestatten. Geheimraum, meine Damen und Herren. Geheimraum. In schlechte Filme kann man doch Geheimräume immer mit irgendeiner Klavierkombination öffnen. Wir wissen nicht, wieso. Was war denn das? Der scheiß Controller ausgegangen. Ich krieg noch einen Schlaganfall mit der Scheiße. Brennstoff! Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir brauchen mehr Brennstoff. Ja. Was is da schon wieder? Fliegt da schon wieder irgendeine Scheiße umeinander? Hau ab! Hau ab! Wenn wir schon dabei sind. So. Was haben wir da? Was soll ich denn jetzt da? Soll ich irgendwas anhängen? Was soll denn da anhängen? What the fuck? Le Roi. Eine antike Münze. Du, die nehm ich, die nehm ich. Also wir brauchen mal irgendwas, was wir da an die Laterne anhängen. Aber was hängen wir an die Laterne da an? Ich hab doch keine Ahnung. Was soll ich machen? Häng doch mal die Kurbel dran. Tja, hätt mich auch gewundert. Was hängen wir dann dran? Ein Flammenwerfer? Nein. Tja, schaut nicht so aus, als, ja. Als hätt ma irgendwas, was ma da anhängen können. Hat da vielleicht der 4.20 eine Idee, was ma da anhängen? Ich hab nämlich keine Ahnung, wo ich jetzt noch hin soll, wo ich noch nicht war. Muss ich ganz ehrlich sagen. Was für mich jetzt Sinn machen tät, wär e zweite Lampe. Die Frage is, wo is e zweite Lampe? Hab ich da irgendwo auf dem Weg daher? Das wär aber auch irgendwie zu einfach, wenn jetzt da vor der Haustür e zweite Lampe steht. Tja, dann werden wir wohl nochmal zurück müssen. Das wird uns wohl nicht helfen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wenn wir einfach, keine Ahnung, jetzt warte mal, ja, gehen wir mal raus, okay. Du kannst mir doch mal am Arsch lecken! Wer geht denn da jetzt freiwillig runter? Kein Mensch nicht! Und warum hast du einen Arm, der 3 Meter lang ist? Helft net. Müssen mer obi. Do müssen mer obi. Das helft uns nix. Wäh, du asoziales Viech, wäh? Was zum Teufel? Ja, was zum Teufel? Das is also dei Aussage, wennst das sagst. Was zum Teufel? Entschuldigung, was zum Teufel? Also manchmal is schon fragwürdig, gell? Fragwürdig. Bitch! Wenn du jetzt do von oben, na, net draußen. Na, do kommt jetzt net irgendeine asoziale Scheiße, dass du ausschaust wie e Spinn oder so. Ohne Scheiß. Bei Spinnen versteh ich keinen Spaß. Nicht lustig. Is einfach nicht lustig. Ja, erschreck mich, Kim. Es ruckelt. Warum ruckelt's? Wo bin ich denn jetzt? Hello? Ein Schatzfoto. Das schaut aus wie e Scheißhaus auf dem Schatzfoto. Das müssen mer net einsammeln. Die Frage is, wo mer hin müssen. Da liegen schon wieder so viel gute Sachen. Ah, das kann's dann aber schon, gell? Also, kann mer do einmal schnell. Ah, da kommt mer zum Speichern. Oh, da is e Scheißhaus, vielleicht is das e Schatzfoto. Na, da liegt der Kopf drin. Was auch sonst. Nein, Bullshit. Was hammer da? Pillen. Ja, ich tät auch einfach alle Tabletten fressen, die da irgendwo in dem asozialen Haus rumliegen. Warum nicht? Völlig selbstverständlich. Jetzt gehn mer erst mal speichern. Na, zuerst legen mer mal Kack ab, den mer net brauchen. Schrotflintenmunition, die Münzen, die Münzen zahlen mer gleich einmal ein. Da brauchen mer noch acht, da brauchen mer noch fünf. So. Die Münzen sind einmal gut weiter. Dann hammer en Dietrich, den kann mer eigentlich auch brauchen. Ich glaub, en Skorpionschlüssel braucht mer fürs Erste mal net. En Rabenschlüssel können mer auch brauchen. Dann sag ich dir, wie es ist, das scheiß Messer braucht auch keine alte Sau. Die Kurbel weiß ich jetzt auch net, aber mir haben ja eh zwei Platz frei. Das ist schon okay. Der Herr Collapse MT ist auch da. Einen schönen Gruß für die, die sich wundern, warum streamt er am Montag. Jetzt haben wir sowieso, haben wir eh schon wieder eine Stunde da. Eine Stunde und ein Viertel, die. Spontan-Stream. Ganz einfach, weil ich voll Bock auf Resident Evil 7 hab seit Samstag. Und offensichtlich ihr auch. Wir sind nämlich seit geraumer Zeit über 300 Leute, die zuschauen. Für die Leute, die sich jetzt wieder wundern, bei Twitch zumindest, hä? Über 300 Leute, spinnst du? Ja, ich stream ja auf YouTube gleichzeitig. So, das heißt, wir haben da aus dem Scheißloch rausgekommen. Warum streamst du, wenn ja jeder in der Schul ist? Franziska! Weiß ich nicht, vielleicht stream ich ja so lang, bis ja jeder wieder aus der Schul heraus ist. Außerdem, was tät's denn sonst in der Schul, außer mir zuschauen? Seid mal ehrlich. Wir gehen jetzt einfach mal straight da rein. Von der anderen Seite verschlossen. Okay, also das hilft mir nicht unbedingt weiter. Sie hat ja irgendwas gesagt in den oberen Stock. Also müssen wir da mit Treppen auf, das ist okay. Ja, da schaut's schön aus. Wunderbar. Da fühle ich mich gleich wunderbar sicher. Was ist da? Spaltmittel. Was zum Henker kann Spaltmittel? Kann die flüssige Chemikalie von anderen Objekten trennen, um diese wieder nutzbar zu machen. Ja, das will ich aber nicht. Für wo? Hä? Brennstoff, Brennstoff, Brennstoff. Gibt's da sonst noch irgendwas, was ich vielleicht irgendwo übersehen hab? Oh, da ist Kraut, Kraut. Ja, und schon ist das Inventar wieder voll. Was soll jetzt das? Ach, da kann man aufsperren. Soll man das mal machen? Für was brauchen wir den scheiß Dietrich sonst? Und ja, ich muss immer wieder erklären, warum ich da stream und da. Oh, Flammgranaten. Immer her damit. Ich hab. Psst. Ich hör doch da unten die Alte. Die alte Flatterfotze. This is Spaltmittel. It spalts Mittel. Was ist da los? Was wird da gespielt? Ein Tor versperrt den Weg. No shit. Sehr gut kombiniert, Sherlock. Tja, mei Problem is jetzt allerdings, ich krieg die Dinger net zusammen, ne? So, wenn ich da eini möcht. Wo zum Scheißhausdreck geht's denn weiter? Hallo, ich brauch kein Psycho-Schieß-mich-tot Trumm. Scheißhaus. Nö. Ich hass Spinnen, hab ich das schon mal gesagt? Ich mag kein Spaltmittel, because it spalt's Mittel. Löschen. Ja. Brutale Chemikalie. Nehmen wir mit. Was bauen wir uns da draus? Was bauen wir uns da draus? Ich war ja für mehr Brennmittel. Geht net. Warum net? Dann halt für Heilmittel. Wenn wir net schießen können, dann heilen wir uns halt. Ich hass Spinnen! Viel mehr anzehnt gehört. Wow, das hat's ja voll gebracht. So. Mag ich da wirklich auffi? Bin mir net sicher. Von der anderen Seite verschlossen. Okay. Was sagt uns das? Wie müssen wir da auffi? Oh, leck, Alter! Du Viecher, Alter! What the fuck? Ich schieß da in dei potthässliche Fresse, du Arschloch! Kacknudel! Oh Gott! Hab ich net kommen sehen. Da blärt irgendwas Größeres. Stecken wir uns die Brandgranaten vielleicht mal lieber. Was tut denn da so? Oh, Alter! What the fuck? Bitch! Ja, wo soll ich denn hin? Bäh. Nein, net runnerfallen! Hat jetzt grad. Oh, no, no, no. Du ekelhaftes Arschloch! Du sitzt da an der Wand! Du asoziales Mistviech, da geh her! Da geh her! Ah! Und einen in den Arsch! Oh Gott, ich muss erst nachladen. Ah, was ist das alles? Hör auf, geh weg! Oh fuck, ich hab keinen Brennstoff mehr. Fuck, was soll ich da, wenn ich nicht mehr brennen kann? Ah! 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 Gib mir Brennstoff! Hab doch gewusst, dass da Brennstoff drin. Oh Gott, ich krieg einen Herzinfarkt. Warum muss denn. Also so eine asoziale. So, erst mal nachladen. Warum? Geht's doch mal weg von mir! Wo? Mist! Sie hat gezielt einen Gartenstuhl mal sauber in die Wand eingesämt. Warum nicht? Das nenn ich mal ein Kotkache. Boah, bist du asozial! Aber du stirbst aber aa net. Schnell, ich brauch Chemikalie. Schneller. Oh Gott, das soll aufhören. Wo bist denn jetzt? Da gehst her. Was jetzt? Halt die halt einmal starr jetzt. Wie killt ma denn die? Hilfe! Tu doch einmal etwa was! Sei doch nicht so, Ethan. Zeig dich. Na, ich zeig mich nicht. Komm mal mit, mein Lieber. Wir werden das klären. Eine in Arsch! Bitch! Ja, genau, weil du da durchpasst, du fette Sau. Lad noch. Nochladen, nochladen, nochladen. Du fettes Arschloch, du. Wenn ich jetzt da aufgrabe, dann bist du da oben, is eh klar. Madam? Bitch? Ah! Vogi! Nein, nicht Vogi. Fliegerl! Fliegerl! Wo? Mein Kruzifix, halt dich halt einmal starr! Ah, leck mich doch am Arsch. What the fuck? Warum denn? Ah! Geh weg von mir! Was macht die denn? Jetzt hör halt auf! Lass mich halt in Ruhe! Tu was, tu was! Bäh, tu dei Fut aus meinem Gesicht! Ich schieß dei Fut! Und in den Kopf! Und in den Fut! Bleib doch einfach tot, okay? Da gibt's von mir beide Daumen nach oben. Du alte Flatterfotze, jetzt hat sie sich wohl ausgeflattert. So, ich brauch aber Munition. Und sie hat die Lampe gedroppt, die sie sich offensichtlich vorher in den Arsch geschoben hat. Ich weiß nicht, was das soll. Ist mir aber aa egal. Was haben wir da? Flintenmunition, jawohl. In der Badwann liegt mit Sicherheit aa was. Na, im Scheißhaus vielleicht. Na, aa nicht. Da vielleicht irgendwo, da muss ja noch irgendwo was umeinander liegen. Das gibt's ja nicht. Was haben wir da noch? Brennstoff, jawohl. Brennstoff, meine Herren, Brennstoff. Unten können wir aa nochmal vorbeischauen. Und wo wir jetzt weiterkommen, also sie hat sehr tot ausgeschaut. Okay? Ich glaub, das können wir lassen. Ich glaub, sie ist im Arsch. Vor allem, damit wir heit einmal wieder was lernen. Niemals, also das meine ich jetzt tatsächlich ernst. Diese Löcher, die sie da im Bauch gehabt hat, wo ich vorher gesagt hab, du ekelhafte Scheiß-Kacknudel, da gibt's eine Phobie dafür und die nennt sich Trypophobie. Und das meine ich jetzt wirklich ernst, googelt's nicht danach. Tu es einfach nicht. Oh, noch mehr Flüssigbrennstoff. Das war so einfach gewesen. So, wo kommen wir jetzt hin? Na, da müssen wir nicht hin. Da müssen wir auch nicht hin. Wir müssen auf alle Fälle wieder zurück aus irgendwo da. Hat's was gegeben? Also ich mein, ich wiederhole mich nur ungern. Glaubt's mir einmal in meinem Leben was, nicht nach Trypophobie googeln, weil eklig. Sehr eklig. Jetzt geht da das Ding auf. Das ist natürlich schon sehr nützlich, dass man da jetzt durch kann. Oh, weißt, jetzt scheißen sie mich zu mit scheiß Dingsbums, mit scheiß Brennstoff. Der jetzt kommt er wahrscheinlich zu spät. Entriegelt. Ah ja, jetzt kenne mer da hinten wieder auße. So, jetzt muss ich bloß kurz überlegen, wo müssen mir gleich wieder zurück. Mir gehen jetzt erst speichern. Nennt man's Trypophobie, net Trapophobie. Trypophobia oder Trapophobia. Dann war's vielleicht Trypophobia. Das tut mir jetzt fast schon ein bissel leid, aber das kann schon sein. Es ist die Angst vor Löchern. Und da gibt's ein paar ziemlich ekelhafte Sachen und deswegen, ja. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, zur Entspannung schauen wir uns doch diesen BH nochmal im 3D an. Das ist wichtig. So, dann kann jeder mal hier unten kotzen gehen, wenn er sich die Trapophobie oder Trypophobie-Sach anschaut. Ich hab euch gewarnt, ihr brauchts mir jetzt keinerlei Vorwurf machen, ich hab euch alle gewarnt, ja? Ich hab euch alle gewarnt, aber wir haben ja heut was gelernt. Es gibt eine Phobie, die nennt sich Trypophobie. So, brauchen wir die Kugel, die Kugel, sag ich. Die Kurbel noch. Ich bin mir net sicher, ich glaub, dabei net. Schrotflintenmon, Dämon, Dämon, das haben wir alles, die Flüssigbrennstoffe brauchen wir dabei auch net, Heilung und so weiter haben wir, zwei Slots sollten wir uns mal aufheben und dann passt's. Und selbstverständlich ist mir natürlich völlig klar, dass wenn ich sag, googelt's net danach, dass jeder einzelne von euch danach googelt. Ja? War vielleicht ja auch ein bissel so mein Plan. Wer weiß. So, speichern. Auf alle Fälle macht's das mal wieder zu. Und dann ist gut. Und ja, das ist sehr ekelhaft. Ich hab euch, aber ich wiederhol mich nur ungern, ich hab euch gewarnt. Ich hab net Schuld. Jetzt müssen wir uns das da mal anschauen, was das da schnell ist. Auf alle Fälle müssen wir da irgendwas Rotes und irgendwas Blaues einschieben. Gut, wir wissen nicht was, aber das werden wir dann schon außerfinden. Wir haben jetzt auf alle Fälle die Lampen gefunden. Ich weiß allerdings nimmer genau, wohin wir zurück aus müssen, um die scheiß Lampen zu befestigen. Ah ja, durch den Gang zurück, wo sie herkrabbelt ist, die alte Bichsen. Was ist da? Achso, wollte ich sagen. Ich hab so allgemein ein bissel so den Eindruck, man lauft ziemlich langsam in dem Spiel. Scheiße, warum hab ich das googelt? Der Eli schreibt, les einmal die Kack-Kommentare, du wieder sagst. Was soll ich denn noch alles gleichzeitig tun? Hm? Was soll ich denn noch alles gleichzeitig tun? So, kommt man jetzt, da kommt man einer. Ah ja. Warum kommt denn da jetzt schon wieder die Muse? Die Muse hört sich so an, als müsste man sicherheitshalber mal die Schrotflinten auspackeln. Packeln. Okay. Wer spielt denn da bitte? Hören Sie bitte auf! Warum hat denn jetzt das Ding eine Kappe auf? Versteh die Frage nicht. Jetzt bitte abhauen. Ich sag's euch, wenn jetzt da wieder irgend so ein Arschloch vierer springt, gibt's eine auf die Nuss. Ja, da hat man natürlich nix anderes hiehängen können wie die Lampen. Alles andere war völlig unmöglich gewesen, wie zum Beispiel mit der Händ durchziehen. Völlig, also das ist ja wirklich ein... Magst du mich vielleicht verarschen mit deinem Scheiß? Oh Gott, der Kinderspielzimmer. Ja, ganz toll. Ganz toll. Bin begeistert. Ah, pst. Immer diese scheiß Statuen da. Welches Arschloch schmeißt denn da Bälle rum? Dieses wunderschöne Bild hat die Evelyn gezeichnet. Und wenn ich, ich mein, ich bin kein Psychologe. Bin ich nicht. Ich nemm mir auch nicht heraus, dass Psychologen nicht ihre Daseinsberechtigung haben. Aber ganz ehrlich, die Evelyn hat einen an der Waffel. So, machen wir lieber wieder zu. Oha, hat einen an der Waffel und einen Schuhfetisch für die gleichen Schuhe. Warum nicht? Na, mir googelt man nicht Blue Waffles. Nein! Und wenn jetzt da irgendwo so ein kleines Arschlochkind, eine kleine Ashley außerspringt, dann scheiß ich sowieso in die Hosen. Weißt, der Klassiker, Schaukelstuhl mit em Teddybären drauf, der rumwackelt. Ja, ja, du kannst mir am Arsch lecken, kannst du, wehe, do springt irgendwas außer, ich schieß dir mit meiner Schrotflinte ins Maul. Mach wieder zu, mach mal lieber wieder zu. Ja, ich sag doch, dass die Evelyn einen an der Waffel hat. Ordentlich einen an der Waffel. Kannst do mal weniger finster sei, bitte? Ich mein, ich hätt en Flammenwerfer, der dät das Problem schon lösen. Ah! Oh, leck, Alter, hör halt auf! Ohne Scheiß, es ist offensichtlich, dass es scheißegal ist, zu welcher Tageszeit man das Spiel spielt. Ah! Sherlock hat kombiniert. Something's wrong with her. Oh. Gott sei Dank, dass ma des außergefunden. Nope. Nope. Bitch better have my money. Na, net Licht flackern. Nein, nein, net Licht, nein. Bleib fort. Nein, ich bleib net fort. Was soll ich machen? Ah! Da is Bleiche. Wo „Hey Bro“ draufsteht. Warum steht auf dem Bleichmittel bitte „Hey Bro“ drauf? Und nimm dir mal deinen scheiß Gummiball mit, du Nosch. Los mich. Los mich. Was? Kannst du bitte mal meine Dirn in Ruhe lassen? Und jetzt? Das ist ja wohl dann der Gang, beziehungsweise das Zimmer, wo ich grad drin bin. Und wenn ich mich jetzt umdreh, passieren mit Sicherheit schlimme Dinge. What the actually fuck is this? Warum? Why, wenn du nur lebst, wier ich fei grantig. Der D-Serie-Arm. Net der A-Serie-Arm, net der B-, net der C-Serie-Arm, sondern der D-Serie-Arm. Ich glaub, das ist der Felix aus dem Preißenkinder-Video. Oh Gott, nein, es passieren schlimme Sachen. Lass mich, lass mich, lass mich, lass mich. Bäh. Oh Mann. Ach, wieso? Wenn ich mich jetzt umdreh. Ja, genau. Bitch! Da kann ich wieder nix tun. Sie hat. Oh Gott, die Musik. Die Musik. Ja, ich hab's doch gewusst! Fuck you, ich mach einfach die Tür wieder zu. Da is sie. Warum macht der die Tür wieder zu? Hör auf! Motherfucker! Du bist hie, bleib liegen oder ich schieß noch hie. Okay, auf alle Fälle han jetzt wieder die Arschlochviecher da. Das ist mal das Allerwichtigste. What? Magst du vielleicht liegen bleiben? Holy shit! Bitch! Zefix. Deadass. Woo! Is a Breakdance-Bärle. Woo, woo, woo! Woo, woo, woo! Okay, hören mer wieder auf. Irgendwo is da so a Drecksviech. Ich hör's doch! Wo? Wo? Geh halt weg. Bitch! Ich hab di genau gehört. Ich dät emol kaa so a Gaudi mache. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Das heißt, wir müssen zurück zum Wohnwagen. Kruzifix. Hast du ihn gefunden? Ja, ich hab ihn. Können wir mit dem Ding wirklich ein Serum herstellen? Wird schon klappen. Wenn wir es hergestellt haben, können wir hier raus. Gemeinsam. Ich warte im Wohnwagen auf dich. Okay. Ich hab immer noch net ganz verstanden, warum du dieser ominösen Stimme am Telefon einfach blind glaubst, was sie dir sagt. Warum? Müssen wir jetzt wieder durch dieses Arschlochloch da unten? Gut. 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 Wir haben auf alle Fälle noch 13 Schuss für die Pumpgun. So schlimm ist's noch net. Zwischendrin fallt mir grad emol ein, falls jetzt, passiert ja hoffentlich net recht viel. Erst einmal habe die Ehre an alle, die mittlerweile mal wieder dazugekommen sind. Ein Habe die Ehre an die Frau Kulzer. Weil ich's grad so aus dem Augenwinkel gesehen hab, warum geht jetzt da so der Wind? Kannst du bitte aufhören? So, lass mich ja in Ruhe. Lass mich einfach in Ruhe zu dem scheiß Wohnwagen gehen und alles ist cool. Und ich muss niemandem in die Fresse schießen, ich muss niemanden anzünden. Alles ist toll. Okay? Ja. Wir speichern mal jetzt erstmal. Du jetzt dein Maul, du scheiß Telefon. So, der Arm ist wichtig. Okay, Munition, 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 Heilung, bla. Gut. Phase 1, speichern. Also der Darth Talion schreibt, ich glaub, sie ist scharf auf die. Ganz ehrlich, wenn ich i wär, wär ich auch scharf auf mich und tät mich den ganzen Tag selber angreien. So, gehen wir mal lieber ans Telefon. Wo zur Hölle bist du? Ach, ist auch egal. Wir brauchen nur noch den Kopf und den hast du. Und das wird Mia und mir helfen. Hey, Kumpel! Ich dachte, du solltest wissen, dass ich Zoe eine Auszeit verpasst habe. Und Mia sind hier bei mir. Und sie leisten einander Gesellschaft. Lass sie doch beide gehen. Wozu brauchst du sie? Nein, nein, nein. Das ist familienintern, Ethan. What? Und nicht deine Sorge. Verstanden? Also, wenn du den Kopf haben willst, kannst du ruhig jederzeit vorbeikommen und ich gebe ihn dir. Ja. Aber nur, wenn du an einer kleinen, nun ja, Aktivität teilnimmst, die ich vorbereitet habe. Nur für dich. Welche Aktivität? Oh, oh, oh. Du bist schon ganz scharf drauf, aber keine Sorge, die läuft ja nicht weg. Als Allererstes hätte ich gerne, Partner, dass du für mich einen Blick in den Kühlschrank dort im Wohnwagen wirfst. Leck mich. Oh, komm schon, sei doch nicht so. Du willst doch ein bisschen Spaß haben, oder? Jetzt schau in den Kühlschrank. Also bis jetzt, ich muss ganz ehrlich sagen, Spiel macht unbandig viel Spaß. Ist cool gemacht, ist wirklich sehr gut gemacht, hab ich net damit gerechnet, dass sich Resident Evil wieder so fangen kann. Aber die Konversationen, beziehungsweise wie mein Charakter auf die anderen Charaktere reagiert. Lecker. Warum? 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 Oh, da is a Zedel dra. Das Schwein wartet im Zerlegungsraum auf dich, Miststück. Das heißt, mir müssen wieder in den Zerlegungsraum. Ah, back to the roots, Kinder. Back to the roots. Aber jetzt speichert ma nochmal kurz, damit ma uns die Telefonkacke da net nochmal antun müssen. So, ja, ja. Blub, dere Birger, ich soll dir von meiner Freundin schöne Grüße sagen, weil die am Freitag und Samstag bei euch im Inventur mitgemacht hat. Hanna, dann sagst ihr bitte auch einen schönen Gruß zurück aus, ne? So lang is noch net her, wo ma uns gesehen haben. Ich hoff, es war net zu schlimm, unser Inventur. Diesmal war's aber wirklich auch sehr cremig einfach, muss ich auch so dazu sagen. Wo müssen ma gleich wieder hin? Mir müssen wieder zurück aus. Zurück ins Haus, in den Verarbeitungsraum. Was tut denn da so? Feiert jemand Technofestl? Seh ich, hör ich das richtig? Weiß ich net, was da wieder los is. Ich weiß net, was da schon wieder los is. Ich weiß net, was da schon wieder los is. Okay. Mir sind auf alle Fälle wieder da herin. Ich glaub, da geht's Richtung Verarbeitungsraum. Jetzt gehen ma da nochmal her, leeren ma unsere Kisten aus. Ja. Kiste, Kiste. Kiste, was brauchen ma net? Den Scheiß brauchen ma net. Die Munitionsgenerierung brauchen ma net. Den Arm, den armen, armen Arm, den brauchen ma. Alles eigentlich cool. Ja. Ich bin ja dafür, dass ma jetzt da mal unsere Schrotflinten nehmen. Weil da mit Sicherheit wieder diese schwarzen Arschlochviecher kommen. Kannst du mal bitte früher dein scheiß Licht anschalten? Jetzt müssen ma erst einmal luren. Ein Krematorium! Willkommen im Krematorium! Kommt ma da durch? Ja. Okay. Dann. Andere Richtung. Müssen ma da durch, das weiß ich noch grob, glaub ich. Oma! Kruzifix, Oma! Kannst du bitte mal aufhören mit der Scheiße? Ich sag das, derschreck ich, wenn's mir jetzt tust. Geh weg! Ich schau dich gar net erst an. Oma, ich bring dir deinen Klosterfrau-Melissengeist schon noch. Das kriegen ma schon noch. So. Gehen ma da rundum. Okay. So. Oh, da schäbert wieder irgendwas. Da soll nix schäbern, los. Ah! Holy fuck! Du, da tu ich gar net lang umeinander, da haben ma gleich fertig, gell? Kruzifix, jetzt kommen die Viecher auch noch, wenn's schnell sind. Hau ab! Und welches Schwein wartet auf mich hier? Da drin vielleicht? Aha, den hat da jemand hingelegt. Ein abscheulich süßlicher Gestank. Er fängt schon zu verwesen an. Die Totenstarre muss eingesetzt haben. Seine Gelenke sind schon steif. Hast du den angelangt, du Assi? Bäh. Der is vorher da tot gehängt. Na, mal sauberes Schweines? Ne? Falle! Falle! Was steht da? Zeig, dass du ein echter Mann bist. Steck deine Hand in den Rachen dieses Schweins. Warum soll ich denn das tun? Ich will das nicht! Ah, komm! Tut mir leid, Kumpel. Schlangenschlüssel, was uns wieder einige Türen öffnet. Das schöne kleine Ding wird dir helfen, zwei Zugangskarten zu finden, die du brauchst, um an unserer Party teilzunehmen. Du musst dir den Eintritt verdienen, Ethan. Ich hab jetzt kein Wort verstanden, was er mir sagen wollt, weil ich wieder einen Schlaganfall krieg vor lauter. Ah! Alter, Kruzifix! Gut. Dann halt so! Magst du vielleicht sterben mal? Kruzifix. Bist jetzt noch net hie. Okay. Das Serum herstellen, die Materialien für Serum finden. Das Material für Serum von Lucas erhalten, die zwei Zugangskarten finden. Okay, ich muss zwo Zugangskarten finden. Die Frage is, wo mer jetzt weiterkommen. Wir haben einen Schlangenschlüssel gefunden. Das heißt, soweit ich mich noch erinnern kann, da herunten gibt's... Gib ja Ruhe. Irgendwo eine Schlangentür. Hab aber leider Gottes keinen Plan mehr, wo. Aber es schaut mir fast so, als wär die Werkstatt das Einzige, wo ich net einikimm. Also muss da fast irgendwo was geben. Der Kick One fragt mich: Bist du Deutscher, Schweizer oder Österreicher? Nichts davon. Ich bin Bayer. Jetzt muss ich kurz luren. Ah ja, also das da vorn sollt die Werkstatt sein. Aber die is ja von der anderen Seite verschlossen. Das hilft uns net weiter. Ich bin mir net hundertprozentig sicher, wo dieser... Ich muss ein bissel Munition sparen. Wie ich das hass, wenn die Drecksviecher so schnell sind. Oh fuck, mir geht Munition aus. Scheiße. Na ja, ich glaub, da geht's weiter. Irgendwo da herunten war Schlangentür. Irgendwo da, ja, ich wusste es doch. Mach mal den Schlangenschlüssel rein. Da is wirklich a Raum asozialer wie der nächste. Hey, Munition wär mal cool. Hallo, Munition. Keine, ich mag jetzt kein Schweiners. Was tut der so? Hörst du bitte auf? Warum haben denn die immer... Was ist denn das? Da wird aber auf der Karten eh schön eingezeichnet, wo diese Schlangentüren und der ganze Scheiß war. Aber so ungefähr weiß ich's schon noch. So ungefähr weiß ich's schon noch. Schauen wir mal. Wo sind wir denn jetzt? Ich schwör's dir, wenn da hinter mir irgendjemand umeinander haut, dann krieg ich einen Schlaganfall. Es fühlt sich an, als wär's 1 in der Früh. Ist's aber halt nicht. Erst einmal der Leiche sauber schmieren. Okay, das hat also nix gebracht. Da können wir, das ist wieder nur eine Abkürzung. Okay. Deswegen wusste ich das nicht. Das ist ja kein Stress nicht, Herr Kick One. Zum Fragen stellen bin ich doch da. Da bin ich doch da. Da bin ich da. Also, für die Leute, die das interessiert, der Stream geht jetzt halt noch mindestens eine Stund. Ja? Also eine Stund streamen wir auf alle Fälle noch. Jo, jetzt müssen wir erstmal wieder auffi. Ich glaub ganz schwer, dass ich da irgendwo... Was bedeutet denn eigentlich das da? Abstellraum. Kinderzimmer. Ah ja, Kinderzimmer hat hier einen Schlangenscheiß. Und was noch? Dann haben wir die Vorratskammer für den Krähenschlüssel noch. Die sollten wir uns vielleicht auch noch holen. Und was haben wir dann noch? Eigentlich nimmer recht viel. Wo sind wir? Zimmer der Großmutter, Freizeitraum. Also müssten wir, wir haben ja eh schon fast richtig. Wir haben ja schon fast richtig. Fast, fast, fast richtig. Wenn da jetzt wieder jemand meint, der muss wieder schrecken, dann fuck you. Wer haut denn da umeinander, Mann? Ich reiß euch alle den Arsch auf dort draußen. So. Mir hammer koa Serum, des is e bissel so mei Problem. Ich dät mer gern Munition mache, aber ich kann nicht. Ich kann nicht! Na gut, dann werre mer einfach emol speichern. Hilft ja sowieso net. Und dann geht's weiter. So, also ich glaub, dass dieser Raum. Psst. Ja, ja, des hammer schon richtig, des hammer schon richtig, aber echt. Des is der Krähenschlüssel. Mir müssen mal woanders hin. Wow, a Granatwerfer? Wie bitte? Ich hab gemeint, die Granaten san so zum Werfe. Des is natürlich geil. Munition. Jawohl. Des mögen mer. Des mögen mer. Her mit die Granaten. Der scheiß Festbrennstoff. Ich hab koan Platz mehr. Kann ich irgendwas wegwerfe? Na. Mann, des Schießpulver war so wichtig. Granatwerfer, Bitch! Gut. Dann, wo müsst mer dann hin? Do ware mer aa schon. Ware mer aa schon. Erdgeschoss. Do müssen mer weiter auffi. Wie kommt mer do jetzt glei wieder hin? Die Puppen hab ich übrigens schon gesehen, falls des jetzt glei kommt. Und des kommt mit Sicherheit glei. Aber ich hab mei Messer nimmer dabei und ich mag koa Munition verschwenden für die scheiß Puppen. Verstehst? Do woigelt mer uns lieber do durch. Des muss gelange. Des muss gelange dabei. Warum ich jetzt den scheiß Granatwerfer in der Hand hab, des weiß eigentlich aa koaner so genau. Oh na. Oh na. Soll ich den Granatwerfer mal ausprobieren? Wie, die sterben net auf oa Granaten? Was is denn des wieder? Mei, wie, des is aa so a lästiger Scheiß. Des haben se schon so gemacht, dass mer's net treffe kann. Die Mist. What? Kannst du jetzt bitte liegen bleiben, Mann? Unfassbar. Unfassbar. Mann, jetzt is do aa alles schwarz. Jetzt hör mir auf mit deinem Scheiß. Was? Warum wird mer dann allweil der falsche Schlüssel angezeigt? So a Kass. Außerspringe, wenn jetzt do irgendwas tut. Was soll denn des? Warum hat a Kind Schrotflintenmunition unterm Schrank? Warum? Wir wissen es nicht. Ich weiß net. Des is so ziemlich des einzige Objekt, des net kaputt ausschaut. Drucke auf F. Es ist kaputt. April. Oliver hat zu schreien aufgehört, aber manchmal höre ich von oben ein Klopfen. Mai. Es stinkt total. Und so ein seltsamer Saft tropft von der Decke. Ja, des is aa des Erste, was ich sag, wenn irgendeine Scheiße von der Decke runnertröpfelt. Hey! Saft! Wie auch immer, weil ich Zeit hatte, hatte ich die Fernbedienungstrophäe. Was? Hatte ich die Fernbedienungstrophäe noch einmal verändert? Jetzt leuchtet sie sogar nachts. Was is denn eine Fernbedienungstrophäe? I don't get it. Kraut. Lecker Kraut. Gebt mir etwas Kraut. Brennstoff könne mer brauche. Was is dann des? Dritter Platz, zweiter Junioren-Erfinderwettbewerb. Erfinderwettbewerb. Die verdammten Hillbillies. Erfinden über irgendeinen Scheiß. Amateurrobotermeisterschaft. Junioren-Erfinderwettbewerb. What the fuck is this? Ein Mini-Baseballschläger. Warum nicht? April. Bin mit Mami zum Krankenhaus in die Stadt gefahren. Die haben mit einer komischen Maschine ein Foto von meinem Kopf gemacht. Dann hat mir Mami ein Puzzle im Spielzeugladen gekauft. Mit 259 Teilen. Wow, du bist ein richtiger Genius. April. Doofer Oliver. Doofer Oliver ärgert mich immer. Du bist krank im Kopf. Ja, irgendwie wie alle in dem Haus. Ich hab Oliver angelogen, hab ihm gesagt, er soll zu meiner Geburtstagsfeier kommen. Dann hab ich ihn von außen auf dem Dachboden eingesperrt mit meiner Fernbedienung. Er hat geheult. Lass mich raus, Lucas. April. Ich hab die Fernbedienung verändert, damit die blöde Zoe nicht mehr zum Dachboden kann. Hab sie mit einer meiner Trophäen vom Erfinderwettbewerb vereint. Jetzt wird sie sie nie finden. Was soll denn das heißen? Kann das was? Kann das irgendwas? Kann das was? Is da irgendwo irgendwas dran? Das is doch der Erfinderwettbewerb. Und was für scheiß Fernbedienung? Warum hat jetzt da was gescheppert, wie ich den genommen hab? Wieso kann ich da, was is das da oben? Ach, da brauch ich irgendeine scheiß Fernbedienung. Was soll ich machen? Hallo? Ich weiß nicht so hundertprozentig, was es soll. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wo is denn der 4.20, der mir mal schnell sagt, wo's weitergeht? Ah, da vielleicht? Ha, Dietrich drin. Aber das hilft mir nix. Hilft mir nix weiter im Leben. Hahaha! Ich bin ein seener Fuchs. Ein seener ausgefuchster Fuchs. So, nicht erschrecken, wenn ich da jetzt aufschau. Na, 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 na. Los mich. Los mich, Kim. Los mich. Psst. Gehst du bitte weg? Eine Spielzeugaxt, eine Flintenattrappe. Ah ja, da war jetzt noch mehr Flintenattrappe. Was ist das da? Renovierungsvertrag von 1992, okay. Das is nachher doch schon ein Zeitl her. Gibt's irgendwas, was ich wegschmeißen kann? Nein, ich hab so viel Kraut. War nicht tatsächlich ein Spielzeug. Aber was soll ich mit der scheiß Spielzeugaxt? Lass mich in Ruhe. Was ist da drin? A Kassetten, Happy Birthday, ich scheiß auf dei scheiß Kassetten. Die Chemikalie war wichtig. Scheiße, die Chemikalie war wichtig. Fuck, was tun mer da? Was tun mer da? Ich kann nix da, wir müssen uns merken, dass da ist. Was kann das? Das macht einen Axtarbeiter, ein Holzfäller. Urteil: Das Gemälde zeigt eine Frau, die vor einer Menge kniet. Alles klärchen. Alles klärchen. Was ist denn da jetzt wieder? Warum denn schon wieder dieser scheiß Plastikball? Okay, da brauchen wir wieder einen Controller, weil sonst mit der Maus geht das aber nicht gescheit. Drehen wir mal ein bisschen umeinander da so. Ja, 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 ja. Das muss auf alle Fälle quasi das Schattenbild ergeben von dem Scheiß da im Hintergrund. Was das soll, ich weiß gar nicht, das auch nicht. Was soll denn das bitte? Ah ja. Ich glaub, dass mer's haben. Wunderbar. So. Hab grad nebenbei gelesen, dass ich diese Kassetten wahrscheinlich brauch. Zugangskarte blau. Ja, super. Und was hau ich jetzt weg? Mann. Fuck. Ja, dann war's ja kein angemessener Schwierigkeitsgrad. Mir hauen des Kraut weg. So, gschissen aufs Kraut. Nimmst du mal die Zugangskarte blau, jawohl. So. Okay, und die steckt ma doch da direkt draußen gleich mal irgendwo hie. Gehst du mal wieder obi. Ich bin mir ziemlich sicher, dass irgendwas Bäs passiert. Lasst's mich einfach in Ruhe, okay? So is. Da hinten hammer ja auch noch en Schlangenschlüssel. Schlangenschlüssel! So, jetzt müssen mer aber erst einmal schnell irgendwo hie, wo mer speichern können, weil ich jetzt mein Inventar freimachen muss. Interessanterweise liegen die Viecher immer noch da und verfaulen langsam. Das is cool gemacht. Das is sehr selten in einem Spiel, sehr selten. Jetzt gehen mer einfach einmal straight außi. Stecken mer mal die blaue. Ah! Bitch! Da gehst auf, Kim, da gehst her. Und dann ist gleich in die Fresse sauber. Ah! Oder ich krieg in die Fresse, scheiße. Kopf ab, mein Freund! Na, du lebst nimmer. Okay. Was tut denn da noch so? Scheiße. Müssen mer uns heilen. Dann müssen mer uns einmal heilen. You need the Flintenattrappe. Das glaub ich nicht. Die hab ich doch schon. Und da drin feiert jemand ein Techno-Festel. Das ist cool. Wie, die Form passt nicht? Piep. So, dann. Inventar freimachen. Mach mal das Inventar frei. Weil mer kein Platz nicht haben. Ich glaub, den Krähenschlüssel braucht mer nimmer. Den scheiß Arm steckt mer dabei auch mit rein. Braucht mer auch nicht. Was für Waffen nehmen mer nicht mit? Den Granatwerfer nehmen mer nicht mit und die Granaten nehmen mer nicht mit. So. Also Entschuldigung, das muss gelangen, gell? Speichern, mittendrin, schadt auch mal nicht. So. Und wieder zurück aus im Vollsprint. Hallo, mein Name Birger. Kannst du mal, das mag ich nicht lesen. Haha, didn't read. Dum, dum, dum. Also da oben haben wir auf alle Fälle ein Ding aufgemacht. Oma! Mann, Oma! Was ist denn los mit dir? Brennstoff. Ich hab Brennstoff. Aha. An der Uhr kann ich irgendwas tun. Dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Was haben denn? Oma, wie spät ist denn? Omi. Mann, ich dacht, das, ich weiß nicht, warum ich, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Lass mich. Dietrich. Nimm mit. Machst mir auf da. Gibt's nix. Nur asozialer Scheiß drin. Oma, ein wenig zusammenräumen hättst schon können, gell? Uh, Kraut. Gut, dass mer. Was ist denn jetzt wieder? Hallo? Wo ist denn da eine Uhr? Wir brauchen eine andere Uhr. Wo ist hier eine Uhr? Ist diese Uhr da hinten? Haben Sie mal eine Uhr hier? Okay, da ist Viertel nach 10. Jetzt checken wir mal die Uhr noch eins drunter. Wenn's da auch Viertel nach 10 ist, dann haben alle Uhren tatsächlich dieselbe Zeit. Interessant, dass wir das noch nicht nachgeschaut haben. Tatsächlich Viertel nach 10. Nimm derer einmal die Chemikalien mit. Säftle! Das schreckt mich nicht so! Vergelt's Gott an dieser Stelle. An den Säftle. Säftle. So, Viertel nach 10, dann müssen wir wieder zurück dran. So, hier, zack, das Böhnchen. Okay. Wir haben ja wirklich Kombinationsbrains. Was ist denn das? Sieht wie ein Plan für eine Waffe aus. Das ist doch der Granatwerfer. Was is des? Main House. Und dann wird angezeigt, dass hinterm Krähenschlüssel der Granatwerfer is. Ja, tolle Wurst. Hammer schon. Hammer doch schon. Wir haben unserer Zeit meilenweit voraus. Noch mehr Kraut. Danke. Was hammer da noch? Schatzfoto. Ja, ich will das Schatzfoto nicht. Jetzt hab ich grad mein scheiß Ding ausgelad. Weg damit. Hau ab. Scheiß auf Schätze. Oh, Sie können jetzt mehr Objekte tragen. Das is natürlich toll. So wie mi das anschaut, wenn ich mir das da so, bis da mal so begutachte, dann glaub ich, han da noch Slots frei für zwei weitere Rucksäcke. Sprich, hammer mir etwa schon 50 % des Spiels? Na. Oma, ich sag das, irgendwann, wenn mi du erschreckst, dann gibt's eine auf die Nuss. Ich rechne zwar fest damit, aber es hilft eh net. Warum? Warum? Hä? Ihr Kacknudeln. Ja, bis dahin hilft mir auch noch weiter im Leben. Jetzt mol net zinteln und brandelt mer mal wieder, zündelt mer ein wenig umeinander. Hä? Zündelt mer ein wenig, tun mer ein wenig zündeln. Na, freilich. Wer hat net, tun mer mal ein bissel d'Stolde anliedeln. So, oh Gott. Oh Gott. So, jetzt sind wir wieder in den Abgründen der asozialen Scheiße. Ja, da stinkt's, ich riech's. Zugangskarte rot. Danke. Was is da so los? Verbesserte Pistolenmunition. Hier, da kann man hier gleich mal hineinkombinieren. Kann man net? Ja, dann halt net. G, Munition wechseln. Das heißt, mir können wieder mit der Pistole ein bissel schießen. Das is natürlich gut. Ja. Was is das? Das schaut mir verdächtig an. Na, schaut mir doch net verdächtig an. Na, ich weiß es auch net. Ach, wir sind mal wieder im Keller. Da sind jetzt mit Sicherheit jene Wichsviecher hier unten. Da mag ich net hin. Da mag ich auch net hin. Wo geht's denn gleich wieder auf? Schauen wir lieber mal. Gradaus links. Ich hör's doch schon wieder. Net hauen! Ah, die sind noch! Wann kannst du jetzt mal sterben? Samurai Rainbow Dash! Danke! Damn it! Warum han da manche Viecher dabei, die so viel aus? Ja toll, jetzt hab ich noch einen Schuss für Pistolen. Glanzleistung, Birger, Glanzleistung. Er glänzt. Auffi, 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 auffi. Oh, Musik wird komplett leise. Wehe, da erschreckt mir jetzt irgendein Scheißmist. Sehr gut. Sehr gut! Haben wir jetzt irgendwas Brauchbares gefunden, wo wir uns Munition draus bauen können? Nein! Einen D-Serie-Arm nehmen wir mal wieder mit. Einen Granatwerfer nehmen wir mal wieder mit. Und die drei Flammgranaten nehmen wir auch mal wieder mit. So. Tust du mir einen Granatwerfer her? Da laden wir mal zünftig nach. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, wer ist denn überhaupt noch da geistig? Oder bin ich der Einzige, der geistig behindert ist? Schöner Zeitpunkt. Hab ich die Ehre, viel Spaß beim Zocken, du die Wursthaut. Herr Bar, vergelt's Gott. Heff die Ehre, vui Spaß no beim Zocken, du oide Wursthaut. So, geht schon wieder. Die Frage is jetzt halt, wo müssen wir gleich wieder hin? Ich glaub, nach draußen. Mann, Telefon! Telefon, hallo! Ja, hallo, katholisches Männerbad Landau, hallo? Hey, Kumpel, denk dran. Die beiden Zugangskarten sind das Ticket zur Party. Komm nicht zu spät. Lass mich mit Mia sprechen. Nein, Party! Nein, nein. Du musst dich erst blicken lassen. Du hast doch nicht vergessen, wo die Party ist, oder? Du kannst vom Hof aus reinkommen. Also komm schon, Mann. Alle Alle warten nur auf dich. Party! Oh yeah, Party, Party, Party. Und Herr Basti Stieb, wenn mer en ganzen, what the fuck? Wenn mer en ganzen Chat schon als Wichser beleidigen möcht, dann dät ich vorher schauen, wie mer Wichser schreibt. Also, okay, mit dene Viecher dären mer gar net lang umenanner. Speichern. Was kennen denn eigentlich Pillen? Nahrungsergänzungsmittel, Pillen, die sich auf das Nervensystem auswirken, müssen zur Verwendung zu Arznei verarbeitet werden. Da is auf alle Fälle der fette Rave drin. Da geht's voll ab, meine Damen und Herren. Ich hab nur drei Schuss für d'Schrot. Ich hab nimmer viel Munition. Das is net gut. Nicht gut. Aber ich hab noch zwei Schuss für en Granatwerfer. Das muss langen. Mache mer mit dir auf jetzt. Also ich dät ja gern d'Oma mitnehmen, damit die auch noch was hat in ihrem Leben. Aber Oma hat gesagt, ohne Klosterfrau Melissengeist geht hier mal gar nix. Party, Party, Party time, Party time, Party time. Was? Let's Fetz oder was? Na, Let's Play. Na toll. Ich weiß net, man hätt vielleicht e Musik wählen kennen mit Takt. Schönen guten Tag, ich wurde hier eingeladen. Oh Gott, ja, ich ahne Fürchterliches. Der Herr Franz Huber hat das korrekt erkannt. Ja, ich trink en Paulaner Spezi. Dieses verdammte Teil. Komm schon. El Konono. Merci, vergelt's Gott. Ein halbes Bier. Ein halbes Bier für Halbe. Merci dir. Jetzt müssen wir kurz aufpassen. Weißt du, was Zoe damit anstellen will? Der Ton ist ein bisschen leise von dem Video. Sie denkt, das Teil ist etwas Besonderes. Nein, Ethan. Es ist nicht besonders. Das genau hier ist besonders. Weißt du, Ethan? Nicht jeder will gerne die Zeit zurückdrehen. Was? Was, Evelyn? Ich will es ihm doch nur zeigen. Ich will ihm nur zeigen, dass nicht jeder zurück dahin will, wie es früher war. Zoe ist ein dummes Miststück. Sie versteht nicht, dass ich nicht zurück will zur Zeit, bevor mein Vater dich gefunden hat. Nicht jeder will die Zeit zurückdrehen. So ist Also? Also, Ethan? Ethan? Herr Ritz. Du kannst, wie du willst, unter dem schmutzigen, vergammelten Haus kriechen und nach den Materialien suchen, aber du wirst verdammt noch mal nichts finden, Ethan. Du willst das Serum herstellen? Oh, Baby. Da musst du an mir vorbeikommen. Hörst du mich? Na komm schon, Ethan. Was sagst du? Warum genau macht... Ah, Achtung, dieser Fernseher. Scheiße. Scheiße. Scheiße ist also so e Aussage, nachdem man das angeschaut hat. Plötze, kannst jetzt du mir Ruh geben da? Schlaf halt einfach ein wenig. So. Und schieb ja nicht meine Maus umeinander. So. Weiter geht's. Herr Bushcraft Tommy muss leider weiter. Leider weiter. Ich bin jetzt hier das Reimemonster, das ist unfassbar. Merci fürs Vorbeischauen. Sag ich da an derer Stell, wie allweil. Was, ich find da so viel Kraut und Scheiß und Kack, aber ich find keine Chemikalie, damit ich's zusammenmischen kann. Was ist denn das eigentlich für ein Blödsinn? Ha! Hab den Draht schon gesehen. Tu dich nicht an. Na, da schießt man mit der normalen Pistolenmunition. Man muss sich nur beschweren. So, die mischelt man gleich einmal zusammen. Kombinieren. Was können wir jetzt da alles machen? Nervengiftgranaten. Munition für den Granatwerfer enthalten ein starkes Gift, das sich auf das Nervensystem auswirkt. Brauchen ma net. Mir brauchen ma eigentlich, was brauchen ma eigentlich? Eigentlich brauchen ma Munition. Fix, des kenne ma sonst net mache. Mir haben so viel Kraut, do müssen ma uns was zum Heilen mache. Des hilft eh net. Fuck. Hab ich mich aus Versehen umdreht. Ja, meinst du, dass ich blöd bin? Ich sag doch. Oh, leck, Alter. Du hast mich jetzt sauber erwischt, du Matz. Herr Bang Chris. Vergelt's Gott. Danke für die besten Videos, Bilder, klatschende Hände, Merche, Okay-Zeichen, Bierkrüge. Es ist mir eine Ehre, stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Merci fürs Anschauen, ihr seid's. Ihr seid's der Wahnsinn, net ich. Plötze, kannst jetzt du mal aus dem Bettel gehen? Was hast denn du da schon wieder? Hast du schon wieder Zecken? Möchtest du mich verarschen? Jetzt is, ohne Scheiß, diese Drecksmistviecher. Jetzt is ein Tag warm. Dann hast du den ersten Zecken. Magst du bitte abhauen? Wie soll ich denn jetzt den Zecken killen? Kann mir das jemand sagen? Ich hab kein Feuerzeug mehr, ich rauch nimmer. Dann müssen wir leider Gottes mit dem Kugelschreiber da wutzeln. So, ich entschuldige mich vielmals für die Unterbrechung, aber ich hab grad en Zecken killen müssen. Das gibt's ja net. Vor scheiß 3 Tag hat's minus 15 Grad gehabt. Wie kann da e Zeck leben? Gibt's net. Ja, läuft, Zecken hinrichten. Also klauen's mir schon wieder. Plötze. Ohne Scheiß. Kimmst, darfst schon nimmer aus, ja. So, wo bin ich jetzt? Hallo. Good day, sir. Ah! Hör auf! Das ist fix. Ah! Hätte ich wohl erwähnen sollen, was? Merci, klatschende Hände, klatschende Hände, klatschende Hände, Smiley mit Freudentränen, Smiley mit Freudentränen. Vergelt's Gott. So. Haben wir unser Heilmittel auch gleich wieder ausgeschissen? Wenn Sie jemals bei mir... Was klebt denn da überall? Wie soll denn ich da durchkommen? Kann mir das jemand sagen? Jetzt haben wir grad zwei Heilmittel ausgeschissen für diesen Mist. Wahrscheinlich hätt ich's Messer braucht, oder? Zum Draht durchschneiden. Weißt, wenn vor so einem Abschnitt alle Schrotflintenmun umeinander liegt. Erst einmal vergelt's Gott an euch Donation. Das ist einmal alles, was mir jetzt grad einfällt. Ich hass den Typen jetzt schon. Mann, wie soll ich denn da durchkommen? Es hilft jetzt sowieso nicht. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Muss ich mir in die Luft springen? Schieß auf die roten Lampen. Ja gut, das war natürlich vielleicht auch ein Plan, gell? Das können wir mal schnell ausprobieren. Hätt ich auch draufkommen können. Ja. Nun, wir haben ja nix mehr zum Heilen und sind wir so gut wie im Arsch. Das ist gut. Es gibt ein langsames Self-Healing, schreibt grad jemand. Das ist natürlich toll, dass mir das gesagt wird, 6 Stunden nachdem wir schon gespielt haben. Ihr Nasen! Oh, leck, Alter, hör halt auf. Probier doch mal 0814. Nein, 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 nein. 0621. Nein, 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 nein. Es ist 0514. Na komm schon, versuch's mal, man weiß nie. Was hat er jetzt gesagt? Was hat er denn jetzt gesagt? 08. Oh, what the fuck, Alter? En 20er? Spinnst du? Säftle! Damit dir die Gosch voll Augustiner hauen kannsch, lachender Smiley mit offenem Mund. Wie schee sie immer vorlest, was für e Smiley das is. Herr Säftle, das braucht's wirklich net. 20 Euro sin e bissel hardcore. Herzliches Dankeschön, ohne Scheiß. So, wir müssen mal löschen. Also ich hoff, ihr habt's aufgepasst. 0514. Okay. 0514. Tick-Tack, was? Boah, leck, Alter. Holy fucks. Okay. So. Was hammer noch? 0190. 0540 4561, was weiß ich. Birger, darf ma das Best-of von deine Livestreams mache? Ja, natürlich darfst du Best-of von meine Livestreams mache. Ihr kennt's mit meine Videos machen, was ihr wollt. Außer eins zu eins kopieren. Das net. Keine Ahnung, hat jetzt da bitte irgendjemand aufgepasst? 6458. Ich geb's jetzt einfach ei, ob's stimmt oder net. 6458. Ich muss das Passwort herausfinden. Flötzel! Was? Nein, du kommst jetzt net aus, du hast Zecken. Oh Mann. 0540. Wieso glaub ich das net? Aber so viele schreiben das Gleiche. Ich muss das Passwort herausfinden. Ja, wie? Aha. Wahrscheinlich so. Birger 25 plus steht verpeilt rum und rettet sich den Arsch. Korrekt. Na gut, also wahrscheinlich wird dieses Event, da gehen wir, das machen wir jetzt nimmer von da. Okay. Oh, wenn da Brennstoff liegt, dann brauchen wir voraussichtlich Brennstoff. Plötzlich. Oh, Chemikalie, Chemikalie. Ah, müssen wir bloß e Kraut finden. Kraut, gibt's da mal Kraut? Ist da Kraut drin? Ach, lass halt Kraut drin sein. Und irgendwie bezweifel ich, dass da en Self-Heal gibt, weil ich immer nur en Blutfleck da links oben hab. Was ist jetzt das da? Okay. Plötze. Oh Mann, er schreit mich so fest an. Ich muss einmal ganz kurz, glaub ich, en Herrn Plötze auslassen. Eine Sekunde bitte. Eine Sekunde bitte. So. Plötze. Das machen wir mit alle unsere Katzen. So. Ja, ich hab dich schon verstanden, ich mach schon auf. Müssen wir unser Deckerl weg tun. So. Und abdampfen. Ach ja. Was tat man nur ohne die verdammten Katzen? So. Wir müssen das Passwort für den Partyraum außerfinden. Da ist doch wieder irgendein Scheiß. Ich weiß genau. What? What the fuck is mit dir? What the fuck is wrong with you? Bitch! Kriegt er einfach mal schnell eine hier. Edeltraut, oh, Edeltraut. Oh, nein, ich hab's doch grad noch gesehen. Fuck off! Na, nicht aufpasst. Oh je. Schauen wir erst, was in der Tür ist. Weh, da ist jetzt keine Munition nicht drin. Wow. Bin fett begeistert. Wow, Steroide! Hau dat Steroide ei! Da wird ma nämlich voll, voll stärker. Maximale Gesundheit erhöht. Mir hammer brutal jetzt. Mir hammer jetzt brutal. Und die kleine Kisten, was tun ma mit derer? Den letzten Schuss verbrauchen. Was war das? Eine Kiste. Was macht die? Sie kistet. Is da net mehr herin? Also die Steroide waren ja schon ganz geil. Ja, es is okay, is okay, is okay, aber ich hab kei Munition mehr und ich bin im Arsch und überhaupt und sowieso. Gut, dann gehn ma da eine. Oh shit. Oh shit. Na, lass mich in Ruhe. Ich kann doch nix mache! Was soll ich machen? Ah! Dann kriegst du die Granaten ins Maul! Kannst du jetzt bitte mal sterben? Hallo, ich zünd di grad an. Kennst das? Kenn di mal. Himmelvater! Weil ich die Frage grad nebenbei wieder les. Wird dieser Stream aufgeladen? Ja, jeder Livestream wird bei YouTube aufgeladen. Jeder. Ich les auch schon jetzt ein paar Mal, ich werde diese Kassette brauchen, die wir vorher gesehen haben. Ich hab's schon gelesen. Scheiße, ich kann mir keine Munition nicht zusammenbauen. Fuck. Fuck, da muss jetzt irgendwo Munition. Ich hab einen Schuss für Pistolen. Einen. 0 Schuss für Pumpgun. 2 Schuss für einen Granatwerfer. Und bin halb im Arsch. Okay. Das wird super. Supi. Oh, speichern. Speichern ist gut. Brennstoff. Schrotflintenmun. Da ist wieder dieser Kassettenscheiß. Okay, okay, okay. Natürlich hab ich kein Messer dabei, Herr Höppeler. Was meinst du? Das Messer ist sauber. Kisten mit dem Messer öffnen, sonst sprengst du da noch irgendwann einen Zipfel weg. Ja, aber wenn ich's mit dem Messer, ja, erst einmal merci und zweitens, Nachdem du's im Chat net lest, Kisten mit dem Messer öffnen. Ja, aber dann steh ich doch direkt neben der Kiste und dann explodiert's. Sonst sprengst dann auch irgendwann an Zipfel weg. So, die backelt ma ei. Schlangenschlüssel brauchen ma auch nicht, den brauchen ma nicht. Den Dietrich nehmen ma mal noch mit, weil hernach ist noch irgendwo Munitionskisten oder so. Was haben ma da? Da haben ma Kraut. Oh, wir können uns ja heilen. Wir können uns ja heilen. Wir können ja was kombinieren. Sagt's doch das. Fix, Mari. Wir brauchen mehr Chemikalien. Chemikalien! Der erste Part ist aber irgendwie nicht auf deinem Kanal. Der erste Part ist schon auf meinem Kanal. Der ist von Samstag. Er ist nur nicht gelistet. Ihr müsst so in meinem Kanal suchen. Relativ weit unten unter die vergangenen Livestreams. Aber ohne Muni kann ich mich wenigstens noch retten. Wo du recht hast, hast recht. Dann backelt ma halt das Messer wieder ei, wenn's drauf besteht. So, jetzt haben ma das Messer her. Und Pistolen, die braucht eh kei Sau. Nech. Nech. So. Außerdem find ich jetzt sowieso gleich wieder Munition. Und immer kurz bevor Viecher kämen, liegt irgendwo Munition. So ist's einfach immer schon gewesen. Und so wird's immer sei. So, springen wir wieder selber in die Luft. Chemikalie! Mehr Heilmittel. Meine sehr verehrten Damen und Herren, mehr Heilmittel. Sind wir von da unten gekommen oder müssen wir wieder oben oder was ist der Plan? Was ist denn der Plan? Ist das schon wieder so abgefahren? Was passiert denn da drin? Passieren da schon wieder komische Sachen? Ich hör schon wieder irgendwelche Sachen. starke Flüssigkeitschemikalie. Was kenne ma da kombinieren? Kombiniere, kombiniere. Da kenne ma net recht viel kombinieren. Munition. Und bis dahin weiß ich's jetzt aa net. Tust du mol Pistolen her. Ladst du mol sauber noch. Katzengaming 234, habe die Ehre. Ja, wo muss ich jetzt da hin? Oh Gott, wenn ich da schon wieder in irgend so a Loch abbe springen muss, das heißt nix Guts. Ah ja. Das heißt für mich so viel, wir stecken mal da eine vierte Autobatterie ein. Wo is a Autobatterie? Wir wissen es nicht. Starke Erste-Hilfe-Arznei. Wenn die da liegt, das heißt nie was Guts. Nehmen wir mal lieber en Flammenwerfer. So. Liegt da vielleicht noch irgendwas rum? Hey, wir haben ja echt in Munitionsknappheit. Das is echt a bissel a Problemche. Problemche. Das da hier hinten schaut mich aa schon wieder so an, als kannt ma halt da schön vom Boss rundrum laufen. Ja, also, ich brauch jetzt keine Pistolenmunition. Der feine Herr. Okay, Pistolenmunition. Schön. Weil ich die Frage aa grad nebenbei les, magst, ah ja. Das is aber zu einfach, dass die Batterie da einfach liegt. Da is sauber zu viel Loot. Loot. Wir brauchen Loot. Schrotflintenmun. Lass mich raten, irgend so a Spacko kommt jetzt gleich und möcht mich annatzen. Warum? Menno. So, haben wir was zum Heilen. Wir haben sogar sehr viel zum Heilen. Wir haben relativ viel Munition. Aber aa net allzu viel, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber gut, dass wir das Messer mitgenommen haben. Das war wichtig. Phase 1, Autobatterie eine. Ja, natürlich zerreißt's das, weil's irgendwie alles, oh na. Oh nein. Oh Gott, der Dicke. Der Dicke. Keine schmutzigen Tricks, Gentlemen. Wir haben Der kotzt Scheiße. Zwei Radler gesoffen, oder was? Das muss wehtun. Net mich ankotzen. Nein. Ich muss sagen, dass ich beeindruckt bin. Du bist nicht nur noch am Leben, du hast auch noch Da hat er keinen Bim. Fettsack ist tot, Fettsack ist tot. Fettsack ist tot. Herr Ritz, vergeht's gut. Ich glaub, der Dicke hat a bissel zu viel Gasmask gesoffen, deswegen. Verstehst? Verstehst? Der Diarrhoe-Atem. Ah, ich hab so das dumpfe Gefühl, sei komische Party is noch net vorbei. Schrotflintenmunition tät ich sehr begrüßen. Hallo? Schrotflintenmun? Hallo? Schrotflintenmun? Da sitzt ein Kokelmann. Was is das? Pillen, nehmen wir mal mit, weil's wurscht is. Oh, Chemikalie! Gibt's da sonst noch was? Dem Ding trau ich irgendwie net. Ah, das sagt mir was. Säftle! Holy shit! Merci dir. You're next. Sei greißliche Gosch soll brennen. Sei Geist. MUHAHAHA. MUHAHAHA. Dankeschön. So, da is widder alles herin, bloß kei Munition. Wie soll's aa anderscht sei? Was liegt da? A Münzerl. Stairs. Put down the stairs, bitch. Das Greißliche is, mir hammer ja immer noch net bei ihm. Also bei dem Typen. Und ich hab wirklich kei Munition mehr. Fuck, da war mer. Ja, woher soll jetzt ich die gschissene 1408? Gut, das, wenn ich jetzt net gelesen hätt, es muss doch da irgendwo der Hinweis für das Passwort sei. Oder? Wo war das gstanden? Wo war denn das jetzt gstanden? Bin ich blind? 1408, ich hab's schon gelesen, das is sehr nett, dass ihr mir das sagt. Ah. 1408, da steht's. Okay, ich wollt bloß sicher gehen. Vor lauter Bleedschmarz, ja, hab's ich halt widder übersehen. Aber für was hab ich denn eich? Ihr müsst ja aa a weng aufpassen. So, hier. Net 4. 14 fangt net mit 4 an. Hört sich so an, aber tut's net. So, 4. Mach 1407. Nein, 1408. Also bei der Textur hätt ma sich aa a bissel mehr Mühe geben können, gell? Open! An der Stell nochmal merci an eich, weil ich hätt's widder übersehen. Ich sag's eich, wie's is. So, kann ich jetzt da reingehen? Oh, Kumpel, das ist ein Test deiner Fähigkeiten. Also nicht schummeln. Den Mist, den du rumschleppst, pack das alles weg. Ich mag das net alles wegpackeln. Was soll das? Den Mist, den du rumschleppst, pack das alles weg. Muss ich jetzt mit dem Typen widder was? Warum? Gibt's da keinen Knopf, wo ich das alles auf einmal machen kann? Was is denn für ein Scheiß? Geh weiter. Geh weiter, Hecke, hör mir doch auf. Das, wenn man in der richtigen Geschwindigkeit macht, dann ergibt es sogar einen kleinen Takt. Badum, dum, badum, dum, badum, dum. Eins mag ich jetzt schnell ausprobieren. Haben wir da Chemikalie gehabt? Die nehmen wir mit. Du Wichser! Hätt ja sein können. Oh na, hör halt auf. Ha? Wie hast denn das jetzt gemacht? Schönen Tag noch, du Wichser! Warum mach ich eigentlich alles, was du mir sagst, was ich tun soll? Warum? Lewa. Lewa. Ja, super, was soll jetzt? Kerze. Ah, Kerze is gut. Oh Gott. Das is aber net schön gemacht. Was passiert, wenn ich das da anzünd? Das Feuer is schön animiert, muss ich sagen. Ja. Dumm! Fuck! Muasei XD. Das is der auszuzelnde Ronald McDonald, nachdem der Felix das Happy Meal gestohlen hat. So, ja, also da geht's offensichtlich ja dann irgendwo einmal weiter. Ah, Jumpscare incoming. Ich riech's. Was zum Fick is denn das? Oh, oh, Gasleitung. Ah! Happy fucking birthday. Got a light. In Ordnung. Was hältst du davon, wenn wir ein kleines Spiel spielen? Du musst lediglich die Kerze anzünden und sie in die Torte stecken. Leck mich am Arsch. Ethan, Wortwahl bitte. Leck mich am Arsch. Wir haben Kinder im Gebäude. Irgendwo, glaube ich. Ich bin mir nicht mehr sicher. Was soll ich jetzt machen? Was is denn das wieder für ein Kass? Erinnert mich e bissel an Saw. Okay, mir haben en Aufziehschlüssel. Das so e gute Idee is. Was soll mir das jetzt gebracht haben? Hallo? Da ist ein Hohlraum hinter dieser Wand. Ja, das ist toll. Ach, es ist. Okay, da wird's auf alle Fälle nass. Okay. Hörbar! Ja, de oide Warthaut zockt immer noch. Ja, ich hör so schnell jetzt halt net auf. Oh ja, Klospülung! Asozial. Ich weiß ja net, ob das net irgendwie seinen Sinn verfehlt, soll ja die Klospülung net das Wasser wegschwammen und net mehr werden lassen? Ich weiß auch net. Geil. Säftle! Die Räumlichkeiten. Verschmutztes Fernrohr. Die Räumlichkeiten erinnern mich an Oettinger, Smiley mit herausgestreckter Zunge. Wow, das is aber e super Dingsbums. Ja, das erinnert mich alles e bissel an Oettinger, vor allem die Kloschüssel jetzt grad, das war der beste Auftritt von der Oettinger Halbi heut. Wobei da, glaub ich, e bissel mehr wie e Halbi drin is, aber is egal. Was können wir da mal? Es kommt kein Wasser heraus. Was soll denn das alles? Was soll man das sagen? Da is e Luftballon. Der kann nix. Was is das? Passt nicht. Was is das da? Passt nicht. Was machen diese Nägel da in dem Ding drin? Kommen die da von oben irgendwo, oder was is das? Der möcht auf alle Fälle irgendwas in die Fingern kriegen, dieser komische Clown. Ja gut, da kann ich die Kerzen anzünden. Das hilft mir aber auch nix weiter im Leben. Was gibt's da sonst noch so? Muss ich da das Wasser abdrehen oder was is der Plan? Ich check's net! Da is auf alle Fälle der komische Kasperl im Bettel, okay. Da muss ich mir noch was geben, dann brennen wir das durch. Ah, das geht schon mal. Das is ja schon mal ebbes. Was soll denn die Scheiße? Luftballonhausen! Psst! Happy. Wie wär's mit Fappy? Ja, was soll man das sagen? Ha, da liegt was. Ein Ballon. Okay, okay, okay. Ich glaub, den kann ich da draußen anstecken. Schauen wir mal. Also ich hätt mir jetzt ehrlich gesagt auch gedacht eigentlich, dass das da e Gasleitung is und Warum? What? Hä? Okay. Der Federhalter schaut mich so an, als müsst ich das dem Typen da in die Hand geben. Wir wissen nicht wieso, aber wir tun es einfach mal. Er kann ihn nicht richtig halten. Das heißt, er braucht nur einen Finger. Wo is sei Finger? Finger? Hallo? Herr Bar! Erneut, vergeht's gut. Okay. Ja. Oh mei, des Oettinger, des is so a oams Bier. Warum mocht ma's net glei no emma, weil EPS. Weil andersts wuddien's ja net. Erst emol do noch e paar so Sachen zlegen, vielleicht liegt do noch was rum. Erst emol noch e paar Luftballons sprengen do. So. Ja. Okay. Gibt's do vielleicht noch irgendwas? Schaut mir jetzt grad net so. Nun ja. Kann des irgendwas? Nö. Gehn mer do noch mol rein. Was rinnt denn eigentlich do für Soß aus? Es lässt sich nicht stopfen. Also do kann i aa nix mache, außer die Kerzen eistecke. So. Jetzt werd's langsam an der Zeit, dass i irgendwie Tipps krieg, weil sonst rennen mer do jetzt wieder 3 Johr lang im Kreis rundum. Do kann i em den Federhalter einfach net geben, weil er keinen Finger hat. Unter der Spüle ist manchmal eine Hand zum Wasser abdrehen. Unter der Spüle. Wo ist die scheiß Spüle? Do ist die Spüle. Die hilft mir nix. Jetzt mache mer do erst mal wieder die Kerzen an. So. Venomous Toby, des zock i darum net in VR. Erstens, weil i sterben dät, korrekt. Und zweitens, weil i koi VR-Brille besitze. Ganz einfach. Öffne den Kasten an der Wand. Welchen Kasten an der scheiß Wand? Welchen Kasten an der... Putz das Fernglasl und in dem Code, wo Happy drin. Okay. Mir kemmen doch mit Sicherheit. Jetzt pass auf. In dem Wasser kannst du das einmal putzen da. Ah ja. Jetzt probieren wir noch was, dass wir nicht ganz umsonst machen. Jetzt, wenn mir dann wenigstens jemand freundlich, tatsächlich, Lusei, danke für diesen Tipp. Jetzt kann mir bitte noch jemand sagen, Ventil, okay. Wo das, Oh mei, Ide, woataut des wird heint mei letzte Spende, aber dafür kannst da ankassen. Oettinger KVV, Spaß beim Speim. Den kauf i mir, merci dir. So, aber wo kriegt man den Tipp her, dass da Loser eingeschrieben gehört? Das is mei Frage. Was is denn da so drauf? Spritzen, Laternen, Sensenmann, e Apfel, e Baby, e Skorpion, e Grabstor wahrscheinlich, e Blärmi, einer, der hängt. Und was das is, weiß kein Mensch, e Hagel. Wo gingen die scheiß Kabel hie? Tja. Mit dem Fernglasl auf das Beutel schauen. Auf welches scheiß Beutel? Ah, das war mal ein Tipp. Was des für en Sinn hat, des weiß kee Mensch, des dauert wahrscheinlich lang ohne Lösung, bis du da drauf kommst. Zurück im Raum mit der Torte, neben Türrahmen kannst das Wasser ausmachen. Hä? Boah, is blöd, mir können jetzt einmal nachschauen. Danke. Hätt's jetzt aa nimmer braucht. Trotzdem merci. Hangman, grabst du e Baby? Hangman, grabst du e Baby? Glas der Leinwand, ah, schau. So. Hangman. Grabst du e Baby? Okay. You. Strohpuppe. Ja, ich weiß net, ob ich des so gut find. So, da kann ich des Ding umdrehen. Was mer jetzt einmal mache werden. So, Wasser hammer abgedreht. Feuer. Machst du mal Feuer jetzt? Ja, toll. Tolles Würstchen. Ja, toll. Des war so klar, warum explodiert denn bei dem immer alles? Holy shit! Mist, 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 Mist! Ja, Mist, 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 Mist! Mist! Dreh 's Wasser wieder auf! Dreh 's Wasser wieder auf! Ja, ganz toll. It's a trap. It's a trap. Tja. Verbessert die Besonderheit. Tja. Die Frage, Samu, es war gedacht, dass du stirbst. Jetzt denk einmal nach, was du anders machen musst. Es war gedacht, dass du stirbst. Denk einmal ein wenig nach, Birger. WOSD anders noch AMUASD. So. Vermutlich. Vermutlich. Wo waren wir? Da waren wir. Wir haben das gleich wieder angefangen. Was haben wir da tun müssen? Da reingehen. Okay. Also. Mir drehen mer des da net auf, weil des mit Sicherheit des Ding is. Ja. Dann holen mer uns des Fernglasl. Leck mich am Arsch! Leck mich am Arsch! Mir lassen mer auf alle Fälle mal des Fassl zu. Des is einmal mein erster Plan. Zumindest net, bevor mer da drin waren. Ob der Code jetzt der gleiche is, weiß ich net. Holen mer uns lieber mal des Fernglasl. Dauert eh bloß 5 Sekunden. Da, gleich rein in den Scheißdreck. Jawohl, ein bissl in der Gasmask umeinander pfrimmeln. Ja, immer schön rein in die Plörr. Verschmutztes Arschlochrohr. Okay, wo war der Rest? Tab, Fernrohr im Inventar benutzen. Ja, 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 ja. Dann machen mer mal den Hammer da auf. Mach einmal die Kerzen, liddelt jetzt einmal die Kerzen an. So is brav. So, hat sich der Code geändert? Mei Kruzifix, steck halt net über des Teil weg. Hangman, grabst du ein Baby? Nein, hat sich net geändert. Jetzt also Kerzen wieder anzünden. Müssen mer den ganzen Gedöns da nochmal machen. Es hilft da sowieso net. Es hilft da sowieso net. Des Teil da müssen mer auch wieder finden. So, zünd einmal an. Ja, freilich. Machst du mal auf jetzt da, komm, schneller. Da zünden mer alle Luftballons an. Peng, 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 peng. Peng, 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 peng. Peng, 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 peng. Haben mer en Ballon. Da haben mer Loser eingeschrieben. Wo kommt der Tipp gleich wieder her, dass mer da Loser einschreibt? Ich weiß nimmer. Loser. Moser. Moser Liesel. So. Okay. Säftle! Es ist mir stets eine Ehre. Pfiats eich und merci, Birger, für die Unterhaltung. Seid's nett zum Säftle, sagt's habe die Ehre, ich sag habe die Ehre, bis zum nächsten Mal. So, da steckt mer. Was hat das da gleich wieder gebracht? Ach ja, den geschissenen Federhalter. Hätt ich jetzt net mache brauche, aber is wurscht. Das ist wirklich einmal eine essentielle Frage. Wer bitte scheißt Fernrohre? Was soll das? Okay. Dann müssen wir das Wasser abdrehen. Was war's? Der Hangman, Hangman, Grabstor, Baby. Jo. Und irgendein, ja, gut, da ist bloß die geschissene Puppen drin. Okay, dann gehen wir wieder zurück aus. Holen wir uns nochmal Kerzen. Wieder einer. Und wenn's jetzt nicht funktioniert, dann mag ich nimmer. Also ich kann mich nicht bewegen. Scheißkerl, du solltest doch draufgehen. What? Warum? Wirf die da auße! Auße durchs Loch! Einzige Möglichkeit. Jawohl, wirf's. Sehr gut. Wir verstecken uns im Eck hinten. Irgendwo anders. Spring auf. Spring auf die Tür. Ach, Loser schreibt mir da Clown auf den Arm. Wo ist dann der Finger, dass er. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Du musst die Puppen anzünden. Ist das schon wahr? Weil nochmal mach ich das alles nimmer. Na gut, ich kann da nix mehr anzünden. Dann werden wir doch einfach einmal durchlaufen, weil es sowieso nicht hilft. Was soll ich machen? Das kann man auch nimmer nehmen? Okay. Der D-Serie-Kopf. Das heißt, wir haben jetzt Arm und Kopf fürs Serum. Ach, der Finger ist die Strohpuppe. Hä? Ist eh wurscht. Ist eh wurscht. Das Versuchgelände. Schauen wir mal, wie groß das Versuchgelände ist. Kann man dann übrigens nicht einmal außerzoomen oder so? Das ist ein bissel. Naja. Gut. So, dann speichert man. Das ist einmal das Allerwichtigste. Findet man da herinnen irgendwas Nützliches? Alle unsere Sachen. Das ist schon mal gut. Das ist schon mal gut. Jetzt tust mir erst einmal meine Waffen her. Waffen, Flinten, Brenner. Ein Arm und ein Kopf haben wir dabei. Chemikalie, Flammgranaten, Brennstoff, Granatwerfer, Kraut. Was haben wir noch? Messer nehmen wir mal noch mit. Chemikalie haben wir auch. Dann nehmen wir uns Schießpulver mit. Das kombinieren wir dann gleich. So, was haben wir da sonst noch? Antike Münzen, die ganzen Schlüssel. Ich glaub nicht, dass wir die Schlüssel jetzt vorerst einmal noch brauchen. Ach so, die Infos kriegst du normalerweise über ein Video, das was ich vorher anschauen muss. Gut, für das hab ich ja euch. Aber gut zum Wissen. Wahrscheinlich dieses Video, das ich da oben am Speicher irgendwo liegen hab, oder? Ja. Vermutlich. Vielen Dank dafür. Sparen mer uns wahrscheinlich a halbe Stund. Aber is wurscht. Ja, jetzt kombinieren mer erst einmal like a boss. Und zwar tät ich vorschlagen, mir kombinieren mer uns, was kombinieren mer uns? Special Moon. Na. Pistolen Moon. So, was hammer noch? Mir hammer kaa Chemikalie mehr. Gut, das is an und für sich gar net so schlimm. Mir nehmen jetzt unser Pistolen und ladn mer da einmal sauber nach. Okay. Was hammer sonst noch so? Brenner, Brenner, Brenner ladn mer aa mal nach. Heilung hammer dabei, Granaten hammer aa dabei, Schrotflintenmun hammer halt keine mehr, aber is ja wurscht. Jo. Dann werden mer das jetzt folgendermaßen, ich muss zum Pissen wie a kleines Schuldirndl. Nochmal schnell speichern. Und dann schauen mer uns das Video in dem Fernseher an. Währenddessen geh ich pissen. Ich hör's ja, weil ich a Schnurlos-Headset hab. Gott segne das Schnurlos-Headset. Und dann tun mer noch a bissel weiter, weil ich grad noch net aufhören mag. So, ich bin Mia? so schnell wieder da, wie ich kann. Mia! Mia! Wer bist du? Wo seid ihr? Wir sind gleich hinter dem Steg, bei dem Raum da. Beeil dich. Ruhig Blut, Ethan. Was willst du, verdammt? Dich. Tot? Schätze, das ist nicht drin. Noch nicht. Ich glücklicher. Schau, solange du keine Überraschungen mehr im Ärmel hast, rate ich dir. Oh, das wäre zu viel verraten, Ethan. Und ich mag keine Spaßverderber. Arsch. Holla die Waldfee, das war der schnellste Pisi-Strahl der ganzen Welt. Und ja, falls die Frage kimmt und die Frage kimmt, ich hab mir die Händ gewaschen. Zentio, Heilung. Super, dass du jetzt einen Stream machst. Samstagnacht hätte ich dann ganz gucken können, weil war bis jetzt auf der Arbeit. Und das als Video anzugucken, will ich nicht. Das tut mir natürlich ein bissel, das wird dann, ich hoff, das wird schon passen. Ich nehm jetzt einfach mal den Flammenwerfer. Du brauchst jetzt Muni. Ganz viel Muni. Was ist das eigentlich für ein Volldepp? Ja, das frag ich mich ehrlich gesagt auch. Ich brauch ganz viel Muni. Ja, toll. Gut, dass ich keine hab. Was hammer da alles? Okay, okay. Okay, ein bissel Pumpgun-Muni, das ist auch nie schlecht. Das ist okay, das ist okay. Also ich hab jetzt halt wirklich gebieselt wie der Chef selber, als hätt ich's Bieseln erfunden. Irgendwas wollt ich jetzt mitnehmen. Ja, die Kurbel brauchen wir da draußen. Okay. Ich bin mir nicht sicher, brauch ich den Schrott da noch? Den Federhalter brauch ich nimmer, die Puppen brauch ich nimmer, das Fernglasl brauch ich nimmer. Dann nehmen wir das Zeug da und schieben wir das da hin, wo's hingehört. Okay. No. Messer schieben wir da her. Das schieben wir da her. Das schieben wir da her. Und das lassen wir da, das macht ja Sinn. So, weiter geht's. Ich hab jetzt irgendwie das dumpfe Gefühl, dass jetzt dann bald dieser Typ kommt. Da können wir uns dann vermutlich den Weg da drüben rüber lassen. Das ist gut, das ist gut. Waren wir da schon irgendwie? Ich komme, Mia. Wo muss ich denn überhaupt hin? Serum herstellen, Zoe und Mia beim Bootshaus treffen. Bootshaus, Bootshaus. Ja, das schaut mir. Was ist das? Was ist das scheiß Bootshaus? Bootshaus. Scheune. Das da drüben schaut doch aus wie ein Bootshaus. Ist das ein Bootshaus? Ich weiß schon, ich geh wieder einen anderen Weg, aber mich hat's halt interessiert, was da sonst noch so gibt. Vielleicht liegt ja irgendwo Munition. Hallo? Beschwert euch nicht über den ganzen Tag. Oh, da ist auf alle Fälle eine Kiste. Das ist gut. Da hammer schne s Messer rein. Flintenmun, des hör i doch gern. Un nochmal was zum Kurbeln. Nochmal was zu kurbeln. Ein bisschen kurbeln muss sein. Dann is des da, wo i gmoant hab, es is es. Halt dei Maul, Bitch! Mann, i mag jetzt ko Munition verbrauchen, verpisst eich mal mit eiem Scheiß. Was soll denn die Musik? Kannst du bitte mit der Musik aufhören? Oh Gott, wenn so viel Munition umeinander liegt. Okay, des is Special Mun. Da hammer net so viel Schuss, aber Pistolenschluss hammer einige. Des is ja aa was wert. Jetzt müssen mer unsere Tastatur da mal e bissel bereizen, weil da darf i jetzt net oft daneben schießen. Ah ja. Okay. Hammer schon wieder 10 Schuss vom Fenster ausgeschissen. Un wenn i die Musi hör, dann klangt's mir eh schon. Ach, fuck off, da han noch 100.000 Viecher um. Lauf jetzt davon. Da lauf jetzt davon. Was mir wurscht is. Verpisst eich. Ah! Bleib liegen! Hallo? Brauch i für den vier Pumpgun-Schuss? Bist du behindert? Wie oft soll i em denn noch in die Fresse schießen? Okay, i bin ja schon Start. I bin ja schon Start. Brennstoffsepp. Was hammer da? Schießpulver. Psychopharmaka. Oh, wenn da drei Granaten liegen, des heißt aa nix Guts. Da hammer Kraut, da hammer Pumpgun Mun. Was hammer da sonst noch so? Blablabla. So, da müssen mer e bissel managementen. Okay. I glaub, dass mer den abgefuckten Arm. Den scheiß Arm brauchen mer jetzt grad einmal net, den Ding brauchen mer net. Kraut hammer, also mir hammer genug Healing Stuff fürs Erste. Dät i sagen, mir machen uns nochmal Pistolenschuss, hä? E paar stärkere Pistolenschuss, des war einmal mei Plan. Brennstoff hammer 150, vier Pumpgun-Schuss, en Haufen Granaten, des is gut. I dät sagen, mir machen uns mit Schießpulver. Jesse, wo war's? Da war's. E bissel Special Munition, ne? Beziehungsweise Pistolenmunition. Un sicherheitshalber hauen mer uns einmal den Scheiß da noch rein. Ja, da is doch noch irgendwo Zeig. Hinten draußen. Is da noch irgendwo Zeig? Nö. Da wird zwar was angezeigt, aber is ja wurscht. Jetzt werden mer mal speichern. Dass da kurz davor so viel Munition is. Schöner Gruß nach Buchhaber. Sam Kermike, erschreckt mich doch net so. Merci, vergelt's Gott für den Fünfer. Investier i in 5 halbe. Schöner Gruß aus Buchhofer. So, ja, keine Ahnung, mir gehen jetzt einfach mal un schauen mal, was passiert. Ja, leck's mir am Arsch, streamt er immer noch. Ja, des stimmt. I bin, keine Ahnung, mir taugt des Spiel. Muss i ganz offen un ehrlich sagen. Ich habe Spaß mit Resident Evil 7. Oh, des heißt nix Guts. Wer bist du? Wer bist du? Zoe? Zoe, ich. Nicht jetzt. Wir haben keine Zeit. Wie hast du bitte mit mir telefoniert, wenn du Zoe bist? Und deine Arm da. Was? Fuck, muss ich das gar nicht. Ist da ein Rucksack? Was hast du da? Nochmal zurück aus, müssen wir doch das Zeig holen. Müssen wir doch das Zeig mitnehmen. Gut, dann nehmen wir halt das Zeig mit. Ich glaub jetzt nicht, dass ich die Dings da brauch. Munition, Heilung braucht man. Was haben wir? In den Kopf und Arm wollt ich haben. Die Serie Kopf und ein Arm. So, los geht's. Haben wir mir alles nachgeladen? Ja, Pistolen wieder rein. Das mein ich ist gescheiter. So. Beeil dich. Gib mir die Materialien fürs Serum. Was möchtest mit den Materialien? Du hast keine Arme! Das sollte genug sein. Ja, Gott sei Dank. Gott sei Dank ein wenig Sinn. Mein Vater und Lucas sind nicht weit weg. Er kommt. Daddy kommt. Daddy kommt. Gut. Wir haben genug für zwei. Zoe, du bist übrigens ziemlich hässlich. Daddy kommt. Wenn wir das Serum hergestellt haben, was dann? Draußen ist ein Boot. Damit fahren wir durch den Sumpf. Aber keiner von uns beiden wird ohne Serum weit kommen. Ich bin auch für den Sumpf. Der Sumpf hat sich schon immer am vernünftigsten von alle Sachen angehört. Und dass da hinten jetzt gleich der Punk abgeht, das glaub ich auch. Sonst war da keine Kiste nicht so gaudi. Serum. Hey, eins davon ist meins. Wirf deinen Arsch zurück ins Haus! Okay. Okay. Regel Nummer 1, ziel auf das, was blinkt. Au! Oh, ich wollt da nicht runter! Ein bissel Feuer hat noch nie nicht geschadet. Erst einmal heilen, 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 heilen. Okay, okay. Mann, schneller! What? Bleib da! Oh, nicht gut. Nico, was soll das? Kannst du bitte mal aufhören? Du hättest nicht herkommen sollen. Was soll ich machen? Ah, was soll ich machen? In die Fresse, du assliges Mistviech. Wo ist denn noch ein Auge? Heilen wir uns lieber mal. Du kannst mich doch gar nicht sehen! Da war noch ein Auge. Wo ist denn noch ein Auge? Auge. Da war noch ein Auge. Unten ist noch ein Auge. Leck mich! Leck mich doch, du! Oh, lad schnell nach, lad nach, lad nach, lad nach! Und versteck nicht alle die Augen, du! Wo ist denn? Wo ist das? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Da war's, ich hab's genau gesehen. Wo ist denn jetzt? Bitch! Ich seh kein Auge mehr. Wo ist denn noch ein Auge? Auge. Oh shit. Ich seh wirklich kein Auge mehr. Was soll ich machen? Ah! Was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich tun? Ich seh kein Auge mehr. Ah, da ist noch eins. Stirb, du Sau! Ja, und jetzt tauchst du einfach weg, oder was, weil du... Nachladen, nachladen. Komm, Zerfall, sei tot. Sei, du bist immer... Jetzt hab ich alles gesehen. Was ist? Da schreckt mir weng! Bist du nicht ganz dicht, oder was? Ja, genau. Ah, jetzt halt auf! Du willst, dass ich ihn heile? Serum ins Fressbrett! Wie viel? Stirb! Geht's dir gut? Geht's dir gut? Ich weiß nicht. Schaut aus, als ob's mir gut geht. Komm schon, Mia wartet auf uns. Himmel, Herrgott. Da gibt's doch mit Sicherheit noch was zum Holen. Schrotflintenmun. Die Welt braucht mehr Schrotflintenmun. Wobei ich's jetzt dann aa nimmer brauch, aber kombinieren müssen wir uns was zum Heilen mal. So. Dann heilen wir uns einmal. Das schadt nie. So. Solang da kann man ja den Protzen abschneiden, ne? Du hässliches Arschlochviech. Unfassbar. Bist du deppert. Den haben wir mal sauber fertig gemacht, mag ich behaupten. Liegt da was rum? Hauptsach, Tür geht wieder von selber zu. Das ist wichtig, das ist das Allerwichtigste. So, aufpassen jetzt. Ich muss deins verwenden. Jetzt ist nur eins übrig. Es ist nur noch eins übrig? Es kann doch nicht nur eins übrig sein. Was zur Hölle machen wir jetzt? Das ist der Schärfern von euch zwei geben. And now kiss. Ja, was soll ich jetzt machen? Mia heilen. Natürlich heilen wir Mia. Ist meine Freundin, hallo? Ist okay. Ich war dumm zu denken, ich könnte fliehen. Aber Zoe, geht. Geht schon, ihr beiden. Jetzt ein wenig schmusen, dann wird's. Vielleicht. Komm mit uns. Keine Ahnung. Es gibt sicher jemanden, der helfen kann. Herr Willer 88, ich sag wie jetzt mal, merci fürs Vorbeischauen. Hau di rein, habe die Ehre. Und so viel Spaß beim Arbeiten, wie's irgendwie geht. Ich werde Hilfe schicken. Brauchst du nicht. Es wird niemand zum Helfen mehr hier sein. Jetzt, wenn ich das wieder rückgängig machen kann, muss ich ganz ehrlich sagen, da tät ich eher ein Serum der Zoe geben, weil die hat mir eigentlich geholfen und die scheiß Mia ist eigentlich nur behindert. Aber wir kommen doch da jetzt nicht weg, oder? Das war doch jetzt nicht das Spiel, das kann's nicht ganz sein. Das bezweifle ich mal ganz stark. Waren ja erst drei Bosse. Es fehlt noch die Oma, die mit Sicherheit auch ein Boss ist. Und wen haben wir noch? Es waren überhaupt nicht drei Bosse, es waren schon vier. Übrigens kann ich nicht mittendrin lauter machen, wenn die Leute reden. Die Cutscenes sind leider Gottes so kurz, dass ich da nicht jetzt mehr lauter machen mag. Und das normale Spiel ist dann so laut, dass man Schädel reißt. Das mag ich dann auch nicht. Mia, ich weiß, du hast viel durchgemacht. Wir müssen reden. Du hattest was damit zu tun, nicht wahr? Also ich hab's mir schon gedacht, weil die Leute jetzt halt schreiben, Die Hälfte hammer ungefähr, drei Viertel hammer ungefähr, irgendwas zwischen der Hälfte und drei Viertel. Dass jetzt schon gar ist, das kann ich mir fast nicht vorstellen. Spielen wir ja insgesamt erst seit 5, 6 Stunden. Und selbstverständlich passiert jetzt irgendwas. Was ist das? Da ist einfach mitten in der Pampa ein Riesenboot. Das hat nie jemand gesehen, das war da einfach schon so. Du bist in Ordnung. Was zur Hölle war das? Was zum Teufel? Was ist das? Oh Mann. Was ist das? Oh Mann. Mami. Oh Gott. Kleine Psychopatenkinder. Spiel ich jetzt sie quasi? Wo zum Fick san mer jetzt? Jetzt ist einfach mitten da ein Riesenboot. Ein Schiff. Warum? Ethan? Was hab ich da? Seltsame Flasche. Eine seltsame Flasche, die Sie in Ihrer Tasche fanden, als Sie im Baker-Anwesen aufwachten. Scheint wichtig zu sein. Okay. Also wir müssen ja noch mit Sicherheit irgendwo auf die Umbrella Corporation treffen. Ja? Und wo versteckt man die besser als in einem riesengroßen Boot? Oh, was ist das? Oh, ist das der Ethan? Bin das ich quasi? Oh nein. Nicht gut. Nicht gut. Nicht gut. Es ist, also da brauch ich jetzt kein Raketenwissenschaftler sein, das ist nicht gut. Traumschiff Surprise. Surprise, surprise, motherfucker. Dass sie mal alle Taschenlampen dabei haben. Aber sonst nix. Oh Mann. Das hass ich, ich hab keine Waffen und nix und kann nix machen. Wundervoll. Schön finster. Das mag ich. Ganz gern mag ich das. Ah, was passiert denn? Ah, was? Oh, Flashback. Flashback. Wir haben Flashbacks. Flashbacks. Was war das? Das weiß ich nicht. Das sollst eigentlich du wissen, Mia. Franziska! Außerdem haben wir die Oma noch nicht gekillt und die Oma ist mit Sicherheit die Gfeideste von alle. Da bin ich mir sicher. Und das kleine Kind krebst da auch noch irgendwo rum. Hey, wehe, da laufen nicht so Viecher rum und ich kann nicht schießen. Das zählt nicht. Wäh! Aha. Das Viech ist quasi ein riesengroßes Konstrukt aus diesen ganzen Opfern. Ich verstehe. Glaube ich. Wir müssen ja dem Rätsel nur auf die Spur kommen, auch warum das da alles so ist. Also die Baker-Familie, die killt ja Leut und die Leut han das Viech, offensichtlich. Offensichtlich, vermutlich. So, finden wir jetzt da mal was Nützliches. Hallo. Rad, nein. Ein. Oh, da schepert schon wieder irgendein Scheiß. Stop this. Was ist da? Ah ja, da kann man runter. Okay. Da kann man nicht aufmachen. Sonst gibt's. Ah, hör auf! Sind alle tot? Das ist der Maschinenraum. Wovon zum Teufel redest du? Sie hat sie alle umgebracht. Oh, Mist. Was zur Hölle passiert hier? Wir brauchen Waffen. Gibt's hier irgendwelche Waffen auf dem Schiff? Ich weiß nicht. Oh. Komm, wir gehen hier lang. Vielleicht kommen wir hier raus. Ja, also das hätt ich allein auch grad noch gefunden. Grad noch hätt ich das gefunden, dass man da rauskommt. scheppert denn da so? Kennts ihr mich bitte in Ruh lassen? Letten. Da geht's net weiter. Na, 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 na. Crewliste. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Leute. Sprich, die san da mit Sicherheit irgendwo. Oh, lecker, du Pimmelbär. Ja, okay, der is nimmer da. Er muss sich vor etwas versteckt haben. Hat ja richtig gut geklappt. So. Weiter geht's. Hey! Hat sich aa vor etwas versteckt. Hat ebenfalls richtig gut geklappt. Da springt jetzt net wieder was aus. Na. Dusche, okay. Okay, da is offensichtlich das Schifferl dann in zwei Stickerl zerbrochen. LNG-Tanker Annabelle, gebaut 1987. In welchem Jahr spielt denn das eigentlich? Hab ich schon wieder vergessen. Is aber aa net so wichtig. Ah, hör einmal mit dem Schmarrn auf. Ah ja. Erinnerst du dich? Kannst du mich in Ruh lassen? Was? Was bist du? Hahaha, lustig, ich weiß net, was is da lustig? Kleines zusammengestrahltes Scheißkind. Eine ellenlange Leiter, die krabbeln wir im Takt nach oben. Ei, ei, ei. Ich hab schwer damit gerechnet, dass mir da wollt aa jemand abhauen. So, hat aa wunderbar funktioniert. Okay, da geht's sonst aber aa net weiter. Gleich sofort aus der Letten. Aus der Letten! Du hast gesagt, wir können eine Familie sein. Wovon redest du da? Ich mag keine Familie sein. Gesagt! Arschlochkind. Ich habe das Warten satt. Ich hab kleine Tschernobyl-Kinder satt. Was is denn jetzt? Was krabbelt denn da vorne? Nein, ich kann nicht mehr. Ah! Ich kann überhaupt nichts mehr! Ich hab gar keine Waffen. Oh, leck, Alter! Was soll ich denn da machen? Gib mir das! Ja, ja, is schon recht, hau ab. Oh ja, hallo, servus, ich bin's. Ich bin voll fit. Schneller, schneller. Ich weiß überhaupt net, was wir da tun. Okay. Von der anderen Seite verschlossen. 3F, 2F, 3F. Keine Ahnung. Speichern wär cool. Is das off? Ah, is off. Um Gottes Willen. Ach Kind, geh halt einmal, halt doch einmal dein Maul jetzt. Hä? Sieh's dir an. Was? Warum? Du musst dich erinnern. Dann können wir eine Familie sein. Ja, ich will keine Familie sein. Ich will keine Familie sein. Ich weiß net, was das soll. Videokassette. Die schauen wir uns noch an. Und dann is Ruhe. Verstehst, hast gehört? Master Test Subject E001. Sea Transport Log, Top Secret. Top Secret. Ich sag doch, das is ein Umbrella Corporation Boot. Alan, dein Zustand wird schlimmer. Alan. Muss mich beim Angriff infiziert haben. Und es ist schon zu weit fortgeschritten. Warum haben eigentlich alle diese Pulsuhr, die einer anzeigt, wie Sie ist wegen mir entkommen. gut das sind? Es ist deine Schuld. Das heißt nicht, dass ich dich sterben lasse. Dich hat sie nicht angegriffen? Das ist Teil ihres Prägungsprotokolls. Ich kann nicht glauben, dass das passiert. Hier. Nimm das. Ihre Gewebeproben. Das Fläschchen ist eine Gewebeprobe. Bring's in Ordnung. Scanning. Okay, Evie. Wo bist du? Was haben wir da? Maschinengewehrmunition. Ah, Abteilung für Spezialeinsätze. Was haben wir da alles? Was haben wir da in der Kiste? Nix haben wir in der Kiste, aber wir haben e Maschinenpistol. Jawohl, ja! Da gehst her! Bitch! Brr! Bitch! Brr! Sie ist in der Nähe. Die Entfernung zum Ziel. Jetzt entfernen wir uns ja wieder. Is mir wurscht. Da mach ich eine. Hallo? Hallo? Da liegt Kraut. Wir brauchen mehr Kraut. Da müssen wir auch wieder irgendwas Seltsames Runds einstecken. Tja. Pillen. Kann man immer brauchen. Kann man immer mal brauchen. Kann man mal brauchen. Step, step, step. Müssen wir vielleicht in die andere Richtung rundum? Da haben wir rausgekommen. Also ich weiß auch nicht. Der Conseil is wieder da. Erstmal habe die Ehre, Herr Conseil. WB, sag ich da. Ah, mehr Maschinengewehrmunition. Mehr Pillen. Kommt da wieder irgendein Arschloch raus, ne? Hinaufklettern. Wo genau sind wir jetzt? Okay, also den Scheiß da muss ich mir merken. Wo waren wir grad? Ah ja, jetzt sind wir da dahinter. Was das ist, weiß auch kein Mensch. Das wird dann wahrscheinlich geöffnet. Also ich weiß jetzt auch nicht so hundertprozentig, gell? Dann gehen wir halt noch da raus. Wieder von der anderen Seite verschlossen. Hä? Was? Was wollen Sie? Wir wissen es nicht. Tja. Also ich weiß auch nicht, was ich da dazu sagen soll, das ist ja unfassbar. Judex Maxi, endlich boarische Unterstützung. Abo ist natürlich da. Da sag ich noch selbstverfreilich, merci. Fahrstuhl, Stuhlfahrer. Fahrstuhl, Stuhlfahrer. Das ist ein nett gemeinter Tipp. Aber, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich sag euch was. So leid's mir tut. Wie jedes Mal, so leid's mir tut. Man kann zwar da nicht auf Speichern drücken, aber so ähnlich. Meine sehr verehrten Damen und Herren, für das, dass das ein Spontanstream war, es tut mir wirklich leid, aber man soll ja aufhören, wenn's am schönsten ist. Man muss ja auch irgendwann einmal noch Bock haben, dass ihr noch zuschauen möcht's. Ich hoff, ihr habt's Bock, noch zuzuschauen. Jetzt mach ich einmal a Licht an, das is einmal das Erste. Und dann können wir uns ja noch a bissel unterhalten, wenn's ihr Bock habt's. Also 5 Minuten Schmerz hauen wir auf alle. Na, was is mit meinem Monitor los? Hauen wir mir auf alle Fälle noch ein. Meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt erstmal Licht. Das is einmal Phase 1, Licht. Das Licht is schon an. So. Da sieht man mal, wie geistig behindert dass ich bin. Ja. Leckt mich am Arsch. 3 Stunden, 45 Minuten Spontanstream. Ich sag euch gleich, ganz ehrlich, ich hab voll Bock auf das Spiel. Es ist wirklich viel besser, als ich das dachte. Viel besser. Lang nimmer so viel Spaß mit einem Singleplayer-Spiel gehabt. Es ist nicht so stressig, muss ich ganz ehrlich, so permanent stressig wie Outlast 2. Es macht Spaß ohne Ende. Was mir am allermeisten gefreut, was ich an dieser Stelle sagen muss, ist, dass permanent 350 bis 420 Leute da sind. Unfassbar, was ich niemals denkt hätt, dass das beim Zocken der Fall ist. Das gefreut mich wirklich unbandig. Ihr habt keine Ahnung, wie mich das gefreut. Und das heißt selbstverständlich, dass wir das immer öfter machen werden. Habt ihr Bock drauf, macht mer's öfter. Hab ich Bock drauf, macht mer's öfter und noch länger. Und solang wir gute Spiele haben, yo. Der Sam Crow Mike fragt: Hey, @BierGezockt, warum bist du eigentlich kein Twitch-Affiliate? Das ist eine sehr gute Frage, die beantworte ich sehr gerne, weil das viele fragen und viele nicht wissen, weil woher auch. Ich glaub, dass da nicht recht viele Streamer drüber reden. Ich tu es gern, weil ist ja scheißegal. Ich hab das Angebot, Twitch-Affiliate zu sein oder zu werden. Was bringt mir das? Ihr könnt's dann auf Subscribe drucken bei Twitch. Bedeutet, das ist ein bezahltes Abo, für das ihr dann so Emotes kriegt, quasi so Emojis kriegt, die ich euch zur Verfügung stellen kann. Ja. Nachteil: Wenn ich Twitch-Affiliate bin, darf ich nimmer auf YouTube streamen. Was ich ja parallel tue. Ja, ihr seht das da am Chat jetzt, währenddessen ich spiel natürlich nicht. Ich stream auf YouTube und parallel auf Twitch. Und auf YouTube schauen halt einfach mal, jetzt haben schon wieder ein Haufen Leute gegangen, ist eh klar, weil wir zum Zocken aufgehört haben, ist ja nicht schlimm. Schauen zum Beispiel grad 270 Leute zu. Und auf Twitch 40. Und ja, diese Subscription-Funktion, wie die die meisten aus Twitch kennen, gibt's aber auch auf YouTube. Ja? Heißt da aber nicht Subscription oder abonnieren oder sonst irgendwas, sondern Unterstützer werden, wen das interessiert. Und ist ganz genau dasselbe Spielchen wie bei Twitch. Es ist ein monatlich bezahltes Abo. Das kostet euch 5 Euro beziehungsweise 4,99 Euro und erneuert sich jeden Monat, werden mir diese 5 Euro, nicht ganz, ein Teil behält sich YouTube natürlich, ungefähr 2 Euro davon, oder ja, ungefähr 3 Euro kommen zu mir. Und ihr kriegt dann für den YouTube-Chat so Emojis von mir zur Verfügung gestellt. Mittlerweile können wir zwei machen. Es gibt aber erst eins. Also es gibt erst ein so ein Emoji. Das ist, glaub ich, Birger-Face oder so. Ist ja scheißegal. Und das haben halt nur Unterstützer als Kleinigkeit, als kleines Dankeschön, das ich euch da dafür zur Verfügung stellen kann. Aber im Endeffekt geht's auch einfach nur darum, dass ihr mich da unterstützen könnt. So. Ja, ansonsten. Blub, bin grad von der Arbeit heimgekommen. Um was geht's? Um was geht's? Wir haben grad fast 4 Stunden lang Resident Evil 7 gezockt und es macht unbandig viel Spaß, und zwar so viel, dass ich schon am Überlegen bin, ob ich jetzt mal ein, zwei Stunden weg bin und später nochmal einschalte. Aber wohl eher nicht. Vielleicht aber morgen Nachmittag nochmal. Vielleicht habt ihr ja Bock drauf. Kennst du This War of Mine? War vielleicht was für einmalige Late Night. Einmalig ist es ein recht kurzes Spiel wahrscheinlich dann. Pass auf. Spiele. This War of Mine. Schreibe ich mir mal auf. Weil ich sag's euch ganz ehrlich, lang wird's nimmer dauern mit Resident Evil durchspielen, weil morgen Nachmittag spielen wir vielleicht wieder, sehr wahrscheinlich sogar. Und ja, dann schauen wir natürlich, dass am Freitag der übliche Stream kommt, der Blödschmatz-Stream. Und am Samstag schauen wir auch wieder, dass der Late-Night-Stream kommt. Und ich schätze mal, bis Samstag in der Nacht, nach nochmal 3, 4 Stunden zocken, wern mer ja doch fertig sei. Zwo Sessions, glaub i, noch. 2 mal 3 Stunden un dann san mer mit Resident Evil 7 durch. Un dann schauen mer weiter. Keine Ahnung, auf was mer Bock haben. Mir haben ja vorletztes Mal in der Late Night Session haben mer mit The Walking Dead Season 2 angefangen. Hat mer aa gut gefallen, aber is a bissel anstrengend. Man muss die ganze Zeit zuhören und lesen und lesen und lesen und ich kann net des lesen und eiern Chat aa noch lesen und was weiß ich was alles. Weißt das eh, wie es is. Der Midana, das war mal wieder saugeil. Birger, du bist der Beste. Das ist zu viel des Lobs. Ganz ehrlich, ihr seid die Besten, weil wenn's ihr net so dermaßen krass zuschauen dat's und ausflippen dat's den ganzen Tag, dann dat i net so regelmäßig mache. Ja. Keine Ahnung. Der Marco Quintem 10 schreibt: War lustig, habe noch nie so gelacht. Ich weiß jetzt net, ob die fünf Punkte hinten dann Ironie ausdrücken. Aber wenn dem der Wahrheit ist, dann ist es mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ja. Der Schneidersepp sagt, jetzt streamt der halbe noch zefix. Nein, nein, mir san schon in der Schlussphase. Also jetzt in den nächsten Minuten schleich i mi dann. Ja. The Long Dark hat jemand geschrieben. Ja, das hab ich sogar und ich hab's auch schon angezockt. The Long Dark war sehr interessant und hab dann mittendrin, was heißt net einmal mittendrin, ich war net ansatzweise irgendwie weit, aufgehört, weil ich mir auch gedacht hab, hey, das hat irgendwie Stream-Potenzial. Kimmt vielleicht auch mal. The Spicy Black: Birger, gfreit's di mal Dark Souls spielen oder Bloodborne? Bloodborne kann ich leider net spielen, weil ich keine PlayStation hab. Beziehungsweise ich hab a PlayStation, ja, aber die schalt ich net an, mit der stream ich ja net, weil das nie gescheit funktioniert. Aber Dark Souls, da können wir uns vielleicht mal unterhalten. Aber das Dreier, also net das Dreier, so muss ich sagen, das hab ich schon vier, fünf, sechs Mal durchgespielt, glaub ich. Was ich noch nie gespielt hab, is das Einser, was ich fast noch nie gespielt hab, is das Zweier. Wenn, dann vielleicht einmal das Zweier. Ich schau lieber di an wie im Fernsehen. Tausendmal lustiger. Da muss ich sagen, und ich sitz mi tausendmal lieber her und treib Blödsinn, anstatt dass ich mir en Fernseh antue. Jo. Der Conseil Out hat grad eine Spende dalassen mit Biergeld von 2 Euro. Das muss ich jetzt sagen, weil meine Alarmierung, die normalerweise da kommt, mit dem Dings net funktioniert, aus welchen Gründen auch immer. Ich weiß es nicht. Schauen wir mal, die hat doch vorher auch funktioniert, oder? Ja, da werde ich mich dann gleich einmal auseinandersetzen damit. Hilft eh net. Nun ja, also, wann hab ich Resident Evil 7 durch? Kann ich net sagen. Ich kann ja net einschätzen, wie weit ich schon bin, aber ich schätz jetzt mal, wir sind ungefähr bei der Hälfte. Haben ja vorher schon ein paar Leute geschrieben. Der eine sagt Hälfte, die andere schreit drei Viertel. Also denk ich mal, dass wir so bei 3, 4 Stunden fertig sind. Kann's vielleicht hiegehen. Wenn ich wieder ein bissel Unterstützung von euch krieg, wo's weitergeht, wenn ich irgendwo häng, dann geht es natürlich. Naja. Dwendy schreibt: Spiel die ersten beiden Teile von Outlast, die sind krass. Wir haben ja erst Outlast 2 beendet im Livestream in den letzten 4 Wochen und Outlast 1 hab ich schon durchgespielt, auch ein Let's Play gemacht mit einem Kumpel, inklusive DLC. Ja, Outlast 1 war heftiger, sehr viel heftiger wie das Zweier. Aber naja, gut. Alex Capone, merci für den schönen Nachmittag und enk en schönen Abend. Herr Alex Capone, merci fürs Vorbeischauen. Hau di eini und ebenfalls en schönen Abend. Merci dir. Der 4.20, ich weiß aber nicht, wie ich ihn nennen soll, wir erfinden jetzt einen Spitznamen für dich, weil du bist auch jetzt mal da. Der 420er, Herr 420er: Birger, hab dich ein bisschen wenigstens geholfen? Hab ich dir ein bisschen wenigstens geholfen? Ja, hast du sogar sehr, weil ganz ehrlich, es ist ja langweilig, wenn ich an irgendeiner Stelle nicht sofort weiter weiß. Ja, ist ja auch normal. Irgendwer lauft halt dann einmal da von A nach B und muss erst einmal kurz überlegen und ein bissel suchen. Das ist natürlich langweilig zum Zuschauen, ist eh klar, deswegen hilft euer Hilfe natürlich. Merci. Die Glor schreibt: War wieder echt super, mach weiter so, das freut mich narrisch, vielen Dank für euer Lob. Aber ganz ehrlich, eierne Zuschauerzahlen und eierne Abos und eierne Kommentare und alles andere ist Lob genug und ich schau natürlich, dass ich weitermach wie bisher. Die Frage ist mit Sicherheit auch dazwischen einmal gekommen, wann kommt das nächste How-To? Kann ich noch nicht sagen. Ich hab heut angefangen damit zu schreiben, beziehungsweise letzten Freitag und Samstag schon angefangen damit zum Schreiben. Bin aber nicht so hundertprozentig weitergekommen, deswegen hab ich mir gedacht, ich hab viel mehr Bock auf Resident Evil 7, fuck, schalt mir einfach en Stream ein. Fertig. Und mir können 300.000 Abonnenten werden. Es wird sich an meiner Philosophie, ich mache, was ich will, niemals etwas ändern. Wenn i Bock hab, a How-to zu machen, mach i a How-to. Wenn i Bock hab, die ganze Woch zum Streamen, dann stream i und aus. Und wenn i Bock hab, a neies Kruzifix zu machen, dann aus. Der Isamu Black fragt mich: „Hey Birger, darf ich deine Liedl mit der Gitarre covern und hochladen?“ Wenn du mir natürlich dort, wenn du das nicht so verkaufst, als wären's deine eigenen, das klingt jetzt aber ein bissel beschissen, aber das muss ich sagen, dann kannst du die so oft covern, wie du willst. Wenn du nix dagegen hast, dass ich dir dann deine Covers klau und als meine Lieder verkauf. Kann natürlich passieren. Naja. So. Ja, der Basti fragt mich, kommt der Schnacksolotl wieder? Der Schnacksolotl, unser super tolles neues Maskottchen, kommt selbstverständlich wieder. Die Frage ist nur, wie. Ich weiß leider Gottes immer noch nicht, was genau an dem Beutel, warum sie das gesperrt haben. Ich schätz, mir werren den, wie soll ich sagen, mir werren den Schnacksolotl, scheiß Schnacksolotl, nei zeichnen müssen und dann nei in Telum. Das heißt, alle, die sich einen Schnacksolotl jetzt schon bestellt haben, und es waren echt viel, nochmal danke an dieser Stelle natürlich. Da geht auch ordentlich was an mich. So ist, muss ich auch mal ganz ehrlich sein. Die haben jetzt eine Limited Special Edition. Den Schnacksolotl, so wird's nie wieder geben, leider. Der König Ludwig II. schreibt mir: Welch eine Ehre ist das denn? Birger, ich wollt mich nur mal bei dir bedanken für deinen geilen Content. Ich bedank mich bei euch zum 100. Mal jetzt. Deine Lieder laufen auch immer bei uns in der Hütten. Das ist auch mal geil noch zum Hören, dass sich jemand echt meine Musi anhört. Bin jetzt Abonnent seit 3000 Abos und freu mich immer über ein neues Video. Merci, Alter. Ihr braucht euch nicht bedanken. Ich bin der, der sich bedankt, ganz ehrlich. Heut hat sogar schon der Bayerische Rundfunk an die Tür geklopft. Das hab ich jetzt aus Versehen gesagt. Ja, was das genau ist, das erklär ich euch dann einmal in Ruhe in einem Stream oder in einem Video vielleicht sogar, was ich da jetzt grad gesagt hab, weil sicher ist das noch nicht. Und da hab ich bloß einmal eine Nachricht heut gekriegt. Ja? Schauen wir mal. Ja, und jetzt sag ich ganz ehrlich, jetzt schmatzt ma schon wieder fast 10 Minuten. Ich sag's euch, wie's ist. Die Wahrscheinlichkeit, dass wir uns morgen, was ist denn heute überhaupt für ein Tag? Ist heut Montag, heut ist Montag. Die Wahrscheinlichkeit, dass wir uns Dienstag, Mittwoch, Donnerstag im Laufe der Woche irgendwann am Nachmittag oder auf die Nacht in einem Stream sehen und Resident Evil 7 zocken, ist sehr, sehr hoch. Ich werd das allerdings nicht lang vorher ankündigen. Das wird der nächste Spontan-Stream, glaub ich. Ich hab einfach Bock auf Resident Siebel, Siebel, Siebel. Ich bin behindert zum Schmatzen, hilft nicht. Naja. Warum nicht Bayern 1? Weil Sex, Drugs und Bayern 1. Also das mit dem Bayerischen Rundfunk, um das kurz anzuschneiden, mich hat nicht der Bayerische Rundfunk angeschrieben, mich hat eine Produktionsfirma angeschrieben, die offenbar, genauer weiß ich's auch noch nicht, ich hab mich auch erst 10 Minuten mit denen unterhalten, eine Sendung produzieren. Und es kann sein, dass die mal einen Tag bei mir vorbeikommen und der Fanboy ist jetzt VIP. Bitch. Und wir mit alle unsere VIPs, sag ich erst mal, Herr Fanboy, es ist mir eine Ehre, vielen herzlichen Dank. Und wir mit alle unsere VIPs beziehungsweise YouTube-Unterstützer, so wie es jetzt heißt, möchte ich gern, dass wir alle Habe die Ehre, der Fanboy, in den Chat eineballern und Habe die Ehre eineballern. Ich möcht sehen, dass der Chat explodiert. Danke an dieser Stelle. Jetzt sind natürlich nimmer so viele Leute da. Das hättest du jetzt früher machen müssen. Dann wär der Chat wahrscheinlich ein bissel mehr eskaliert. Aber ich bitte herzlichst um ein Habe die Ehre, Habe die Ehre, Herr Fanboy. Was passiert denn da? Jetzt klopft's an der Tür und ich krieg einen scheiß Schlaganfall. Emma, tust du Hallo sagen? Emma, sag mal Hallo. Sag mal Hallo da. Und spinnt doch a weng. Und nimmst du das wieder? Ich mach gleich auf. So. Ich sag's eich jetzt ganz ehrlich. Nochmal ein herzliches Dankeschön an den Fanboy. Ich hab schon gesehen, der Chat eskaliert, so wie es das sei soll. Ja, ich muss jetzt, das war's Stichwort, jetzt muss ich Türen öffnen, jetzt ist hier mal Ruhe. Der Mitzbatzen schreit nach was zum Fressen, der Plötzinger Katzbraken. Ah, die Emma ist grad heimgekommen, meine Frau ist grad heimgekommen und jetzt muss hier mal Ruhe sein. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen, wie eigentlich verfickte Scheiße jedes Mal nochmal. Ich schätz, dass wir uns in den nächsten 3 Tagen nochmal sehen, vielleicht sogar später. Nein, das sag ich jetzt nicht, weil sonst warten die Leut und nicht später, nicht später. Ja. Und die Frage, Birger, kann sein, dass du bloß Jogginghosen hast, die ist berechtigt. Aber natürlich nicht, aber daheim, wer zieht daheim bitte was anderes an wie Jogginghosen? Ich hab sogar im Sommer, für den Sommer hab ich sogar kurze Jogginghosen. Ja, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. So, jetzt halt ganz ehrlich, ich schleich mich jetzt davon. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Es hat narrisch viel Spaß gemacht. Vor allem Resident Evil ist auch cool. Ja. Resident Evil sieht aber komisch aus. Chris SMC R690, da hättst halt dann früher kommen müssen. Haut euch eini, bis die nächsten Tage. Habe die Ehre.